די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא אין בבא מציעא דף פ ג, היינט וועט מען בסייעתא דשמיא ענדיגן א סוכת האומנה און אנפאנגען א סוכת הפועלים, ס'איז בעצם א המשך, פריערדיגע פרק איז געווען אומנה און יעצט איז פועלים, וואס האבן גערעדט אנפאנג פון די פריערדיגע פרק, אבער בעצם איז א המשך פון דינים פון ארבעטערס און די יחס צו ארבעטערס, איז מיר זעהן ס'איז א שיינע דף, און די דף פון סוכת הפועלים הייבט זיך אן אפאר בלעטער פון אגדתא. איז שוין לאמיר אנפאנגען, אונז האלט מיר. שכוח ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על כל פנים, איז לאמיר צוריק גיין מיר האבן געהאט דא אין די גמרא, אונז האבן געהאלטן מיט די משנה, משנה איז געשטאנען, כ'מיין ס'האלט נאך די משנה, כ'מוז איבערגיין א רגע. אונז האבן געהאט אין די משנה אזוי, די משנה איז געשטאנען. אז איינער וואס איז מעביר חבית ממקום למקום ושברה איז בין של מחינם בין של משכר ישבע. רבי אליעזר זאגט זה וזה ישבע, זעט נישט אויס אז ער דינגט זיך, אבער ותמיהני אם יכולין זה וזה לישבע. און די גמרא זאגט, תנו רבנן, המעביר חבית לחבירו ממקום למקום ושברה, בין של מחינם בין של משכר ישבע, דברי ר' מאיר. דאס איז בעצם אזוי ווי אונז האבן געזען אין די משנה, יא אז בין של מחינם בין של משכר ישבע. רבי יהודה זאגט ס'דא א חילוק, רבי יהודה זאגט אז שומר חינם ישבע, אבער נושא שכר ישלם, און רבי אליעזר זאגט אין די ברייתא זה וזה ישבע, אבער תמהני אם יכולים זה, אויב זיי קענען, אויב זיי קענען בעצם שווערן, די זעלבע זאך וואס מ'האט געזען אין די משנה, ותמיהני אם יכולים זה וזה לישבע. איז די גמרא פרעגט למימרא קומט אויס, אזוי די גמרא פרעגט, איך רעד אויסענווייניג וואס מ'האט שוין נעכטן געלערנט אין די גמרא, די גמרא פרעגט קומט אויס אז וואס? אז ר' מאיר האלט נתקל לאו פושע, ממילא האלט ער, וועגן דעם האלט ער אז וואס אז אז בין של מחינם בין של משכר ישבע אז ער האט נישט פושע געווען און ממילא איז ער פטור פון תשלומין, און אויף דעם פרעגט די גמרא אז זיי האבן זיך געלערנט אין בבא קמא פארקערט, זיי האבן געלערנט אין בבא קמא אז נשברה כדו ולא סילקה נפלה גמלא ולא העמידה ר' מאיר מחייב בהזיקין חכמים אומרים פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים, און אונז פסק'נען בנתקל פושע פליגי, זאגט די גמרא וקיימא לן. פסק'נט גמרא בבא קמא גייט אפאר צדדים אביי און רבא מסביר די גמרא אז מ'פסק'נט אז די מחלוקת איז בעצם בנתקל פושע. דהיינו דארט רעדט מען לגבי מאכן א בור, א מענטש האט געמאכט א בור אין רשות הרבים איז די דין איז אז ער איז חייב צו באצאלן, דאס איז די דין פון נתקל בור, די פרשה פון די תורה פון בור. וואס די הלכה באופן וואס דער מענטש האט זיך געשטרויכלט און איז אראפגעפאלן און דורך דעם איז געווארן א בור. צו די מענטש די כלים איז איז די שאלה איז אין די זאך וואס איז צובראכן געווארן צו איז חייב מדין בור. אין דעם איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די רבנן, שיטת ר' מאיר, ר' מאיר איז מחייב בהזיקן, זאגט די גמרא פארוואס ווייל ער האלט נתקל פושע, ממילא וויבאלד ער האלט נתקל פושע איז די פשט אז ס'הייסט אז ער האט געמאכט א בור, ער האט געמאכט א בור בפשיעה, איז דא כי יכרה איש בור, איז חייב מדין בור, לויט די חכמים איז ער פטור פארוואס ווייל נתקל לאו פושע קומט אויס אז ער האט עס געמאכט באונס, און אז ער האט געמאכט באונס האב איך נישט דא קיין כריית הבור, איך האב נישט די יחוס וואס איך שטעל אים צוזאם צוזאמען מיט די בור, ממילא איז ער פטור. איז על כל פנים טענה'ט די גמרא דאך בפירוש להדיא, לויט ווי די גמרא אין בבא קמא בלייבט, אז ר' מאיר האלט נתקל פושע, אז א מענטש שטרויכלט זיך איז פושע, וואס ר' מאיר האלט אז א מענטש'ס וועג ווי א מענטש וואקט, די וועג ווי א מענטש וואקט, די פאסטור ווי א מענטש וואקט דארף זיין אין א אופן פון אראפקוקן אויפן פלאר און זיך מתבונן זיין בדרכים, דרכו של אדם להתבונן בדרכים, מיבעי ליה לעיוני, דאס איז די שיטה פון ר' מאיר, איז. ער האלט אז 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 אזויפיל פאדערט מען פון א מענטש ממילא אויב נישט הייסט עס דער מענטש איז א פושע און ממילא איז וועגן דעם האלט ער אז וואס עס הייסט דא כי יכרה איש בור וועגן דעם פרעגט די גמרא נו וויאזוי שטימט עס מיט אונזער משנה המעביר חבית ממקום למקום ונתקל איז די דין איז אז וואס אז ישבע און ער ווערט פטור בתשלומין לכאורה נתקל פושע און די ראשונים זאגן אז די גמרא'ס קשיא מיינט די גמרא מיינט צו פרעגן אפילו אסאך שטערקער פון דעם ווייל דארט איז משמע ר' מאיר האלט אז וואס אז נתקל פושע יא. אפילו שומר חינם איז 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 געדארפט ווערן מתחייב לויט דעם, ווייל ר' מאיר זאגט אז ס'הייסט פושע ס'הייסט כי יכרה איש בור, אין אונזער משנה זעט מען נישט נאר א נתקל נישט קיין פושע, הייסט דאך אפילו א אונס אויך, ווייל ר' מאיר האט געפטר'ט אונזער משנה נישט נאר שומר חינם אפילו שומר שכר, סיי שומר חינם סיי שומר שכר שטייט ישבע. די אפסעט פון פושע איז אלץ אונס, ניין? שומר שכר דאך חייב בגניבה ואבידה, יא, ער איז פטור נאר פון אונסין, איז פון דעם וואס ער פטר'ט אפילו שומר שכר זעה איך אז נתקל איז נישט נאר ס'איז נישט קיין פושע ס'איז נאך א אונס אויכעט, ס'איז א העכערע, ס'איז א העכערע, ס'הייסט ס'הייסט אונס מער פון גניבה ואבידה, דאס איז די עומק די סתירה וואס די גמרא האט געפרעגט, אז דא האלט ר' מאיר אז נתקל, אין בבא קמא האלט ר' מאיר. נתקל פושע פושע לגבי נזיקין וואס אויב אזוי מן הדין וואלט געדארפט זיין מחויב אפילו א שומר חינם דא ביי אונז אין די סוגיא משמע אז. נשתכל, נישט נאר ס'איז נישט קיין פושע, נאר ס'איז אויך אונס אויכעט, און ממילא אזוי וואלט און וועגן דעם איז א שומר שכר אויך פטור. אויף דעם האבן געהאט די גמרא, די גמרא געענטפערט, אמר רבי אלעזר, רבי אלעזר בן פדת געענטפערט, תברא, יא, תברא האבן געשמועסט תברא מיינט עס איז א לשון שבירה, אדער תברא מיינט א לשון פון שבועה, מי ששנה זו לא שנה זו, אין הכי נמי, ס'איז דא א מחלוקת תנאים בדעת ר' מאיר, אין אונזער משנה מבואר ר' מאיר האלט אז נסקל איז א אונס. און לויט די ברייתא אין בבא קמא, טאקע קומט אויס האלט נסקל פושע, לויט די ברייתא אין בבא קמא האלט טאקע ר' מאיר אז וואס אז נסקל איז פושע איז אין הכי נמי, א מעביר חבית ממקום למקום איז אפילו שומר חינם דארף מען טאקע צאלן. און די גמרא איז ממשיך, די גמרא איז מסביר די ברייתא, און די גמרא זאגט ואתא רבי יהודה למימר שומר חינם ישבע נושא שכר ישלם, האי כדינא והאי כדינא, זאת אומרת אז רבי יהודה האלט נסקל לאו פושע, אבער ער איז אויך נישט קיין אונס אויך נישט, רבי יהודה האלט אז עס איז עפעס אינדערמיט. עס איז א גדר פון גניבה ואבידה, ממילא וועגן דעם שומר חינם ישבע איז פטור צו באצאלן ווייל נסקל לאו פושע, מאידך שומר שכר ישלם, פארוואס? ווייל אין הכי נמי נסקל איז נישט קיין פושע, אבער אונס איז ער אויך נישט, עס איז כעין גניבה ואבידה, ממילא דארף ער באצאלן. דאס איז געווען די ערשטע תירוץ וואס די גמרא איז געקומען פארענטפערן די סתירה, יא. און נאכדעם האט די גמרא געברענגט ואתא רבי אליעזר למימר, וואס איז רבי אליעזר'ס שיטה? און אויף דעם גייט זיך נישט טוישן אויף ביידע צדדים פון די גמרא פון די גמרא'ס תירוץ, לאמיר קודם יעצט זען אינעווענדיג די לשון הגמרא און מסביר זיין וואס רבי אליעזר'ס שיטה איז. יעצט האבן מיר מסביר געווען ר' מאיר'ס שיטה, יעצט וועלן מיר גיין אין רבי יהודה'ס שיטה, יעצט וועלן מיר גיין אין רבי אליעזר'ס שיטה. על כל פנים ואתא רבי אליעזר האט אמאל געשמועסט נעכטן אדער רבי אלעזר וואס איז משמיע אז ס'איז מער מסתבר על כל פנים ואתא רבי אלעזר למימר אין גמרא כר' מאיר, גמרא וואס מיינט גמרא? מ'האט שוין געשמועסט וואס איז די חילוק פון גמרא און תלמוד? גמרא מיינט וואס כ'האב מקבל געווען, גמרא וואס כ'האב מקבל געווען טאקע פון מיינע רעבעס, טאקע האב איך מקבל געווען אזוי ווי ר' מאיר, מיט דעם מאכט נישט קיין סענס צו זיין ר' אליעזר בן הורקנוס, ר' אליעזר בן הורקנוס האט נישט מקבל געווען פון ר' מאיר, מיט דעם מאכט מער סענס אז דא איז ר' אלעזר בן שמוע וואס איז געווען פון די תלמידים, די תלמידים פון ר' עקיבא און פון די תלמידים פון ר' מאיר, איז ממילא איז די גמרא איז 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 די גמרא ואתא ר' אלעזר למימר גמרא כר' מאיר, איך האב געלערנט צו מיינע רעבעס אזוי ווי ר' מאיר, נישט פון ר' מאיר, געלערנט מיינע רעבעס אזוי ווי ר' מאיר, געווען פון די זעלבע סארס פון ר' מאיר ווי ר' עקיבא לאמיר זאגן. ומי תמיהני אם יכולין זה וזה להישבע, די גמרא מסביר אזוי, וואס גייט דא פאר? די גמרא מסביר פשט אין ר' אליעזר, די ריזענינג אין ר' אליעזר, בשלמא שומר חינם משתבע דלא פשע בה, בשלמא שומר חינם שווערט אז ער האט נישט פושע געווען, פארוואס וויבאלד ער זאגט דאך ער איז דאך בעצם מסכים צו די שיטה פון ר' מאיר ביי אונז די משנה, וואס ר' מאיר ביי אונז די משנה האלט דאך אז וואס? אז נסקל לאו פושע, נסקל איז א אונס. איז איז ממילא וויבאלד ס'איז א איז ממילא איז פארשטיי איך פארוואס שומר חינם שווערט אז ער האט נישט פושע געווען אלא שומר שכר אמאי משתבע פארוואס שווערט ער כי לא פשע נמי שלומי בעי אז אפילו אויב ער האט נישט פושע געווען איז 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 אפילו אויב ער האט נישט פושע געווען איז דארף ער דארף ער דאך באצאלן אויף היזק ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יהודה אז נסקל איז נישט קיין אונס ער האלט נסקל איז טאקע נישט קיין פושע אבער ס'איז נישט קיין אונס אזוי ווי גניבה ואבידה. אפילו שומר חינם נמי און אפילו שומר חינם איז פטור פון גניבה ואבידה, הא תינח במקום מדרון, דאס איז איך זאג אז וואס אז אין א שיפע פלאץ טאקע זיך אויסצוגליטשן איז טאקע די איז עס טאקע קרוב לאונס, אבער שלא במקום מדרון אין א גראדע פלאץ, מי מצי משתבע דלא פשע קען ער שווערן אז ער האט נישט פושע געווען, אין אזא מין אופן פון ס'איז א גראדע פלאץ און מ'גליטשט זיך אויס האלט ער אז האלט ער אז לכולי עלמא האלט ער אין אזא מין אופן הייסט נסקל נסקל א פושע, יא, ואפילו במקום מדרון נמי און אפילו א פלאץ וואס. וואס וואס איז א גליטשיגע פלאץ וואס לכאורה דארטן איז על כל פנים ביי על כל פנים ביי א שומר חינם איז א שומר חינם פארשטייט ער אז אזא מין אופן האלט ער אז די נסקל הייסט נישט קיין פשיעה עס הייסט אזוי ווי כעין גניבה ואבידה איז הא תינח היכא דליכא ראיה דאס איז אלץ גוט במקום ס'איז נישטא קיין עדים וואס קענען זאגן וויאזוי וויאזוי ער האט זיך אויסגעגליטשט איז אויף דעם זאג איך פארוואס ער דארף שווערן און ער ווערט פטור אבער היכא דאיכא ראיה אבער דארטן איז דא עדים וואס וועט קענען מעיד זיין וויאזוי ער איז געווארן אויסגעגליטשט, איז פארוואס פארוואס פארלאזט מען זיך אויף זיין שבועה? לייתי ראיה וליפטר, זאל ער ברענגען די עדים, נאר דעמאלט זאל ער קענען ווערן פטור. דתניא אונז האבן געלערנט א מורא'דיגע חידוש פון תנא איסי בן יהודה, איסי בן יהודה אומר, איסי בן יהודה זאגט, שטייט אין די פרשה פון שומר שכר שטייט אזוי כי יתן איש לרעהו חמור או שור ומת או נשבר או נשבה אין רואה, שבועת השם תהיה בשניהם, איז אין רואה מיינט נישטא קיין עדים וואס האבן געזען די מעשה אונס, איז ער מדייק פון די פסוק הא יש רואה, אויב איז דא עדים וואס האבן געקענט זעהן דאס וואס ער פארציילט, דער שומר פארציילט דאך אז ס'איז געשעהן א אונס, איז אויב ס'איז דא עדים, יביא ראיה ויפטר, אין אנדערע ווערטער ער האלט אז דאס איז דאס איז אז א שומר קען זיך אפפטר'ן מיט א שבועה צו מאמת זיין די טענה וואס ער טענה'ט, איז נאר אין א אופן וואס ס'איז נישטא קיין עדים, אבער אויב ס'איז דא עדים, אויב ס'איז א זאך וואס ס'איז דא עדים, א זאך וואס אונז ווייסט מען אז ס'איז דא עדים אויף די מעשה, א זאך וואס איז געשעהן אין א פלאץ וואס איז א ברבים'דיגע פלאץ דא עדים, איז קען מען איז די שבועה נישט גענוג, ער גייט זיך נישט פטר'ן פון זיין חיוב צו באצאלן מיט די שבועה, ער מוז ברענגען עדים, און ממילא בעיסיקלי דאס איז געווען די טענה פון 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 רבי אליעזר, רבי אליעזר האט געהאלטן זאגט אז. אז ער האלט אז בעצם וואלט געדארפט זיין די דין אז וואס? אז זה וזה, זאגט ער, לאמיר זאגן אז זה וזה ישבע, אבער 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 טאקע טאקע דאס איז טאקע ריכטיג, כ'האב עס אויך מקבל כהאנער רעבעס, אבער וויאזוי אבער וויאזוי קענען זיי שווערן? דאס איז זיין טענה געמיינט ער צו פרעגן, קודם כל פארשטיי איך עס נישט ביי שומר שכר פארשטיי איך עס נישט ווייל איך האלט אז ס'איז אזוי ווי א אונס כעין גניבה ואבידה אזוי ווי רבי יהודה, און ממילא אויב אזוי איז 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 וואס שווערט ער אז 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 ער האט זיך אויסגעגליטשט בקיצור אבער אויסגעגליטשט איז איז א דרגה פון גניבה ואבידה וואס דאן איז א מחויב ביי שומר שכר אפילו ביי שומר חינם הא תינח במקום מדרון אבער דארט ווי ס'איז נישט אפילו ביי שומר חינם הא תינח במקום במקום מדרון ווען ס'איז נישט במקום מדרון דארף ער זיך אויך נישט ווערן געפטר'ט ווייל דעמאלטס איז כולי עלמא נתקל פושע און אפילו שלא במקום מדרון אפילו במקום מדרון איז טאמער ס'איז א פלאץ וואס איז דא א ראיה איז האלט ער ווי די תנא איסי בן יהודה אז ער קען זיך נישט פארלאזן אויף די שבועה, ער קען זיך נישט פארלאזן אויף די שבועה אין אזא מין אופן און ער דארף ברענגען די עדים, דאס איז די דין וואס די גמרא, וויאזוי די גמרא'ס פירוש, די גמרא לייגט אריין אין די ביאור אין די אין די אין די שיטה פון די ביאור אין די שיטה פון ווי הייסט נאך די שיטה פון שיטה פון רבי אליעזר, שיטה פון רבי אליעזר, רבי אלעזר, יא אזוי האבן מיר יעצט געלערנט, על כל פנים דאס איז די גמרא, יעצט למעשה קודם כל. דארף מען וויסן אז אז כ'מיין די די שיטה פון איסי בן יהודה איז א אינטערעסאנטע שיטה. איסי בן יהודה האלט אז דאס אונז ווייסט מען אייביג א שומר א שומר ווען די בעלים קומט יעדע שומר לויט זיין דין אויף די פעלער וואס ער קען זיך פטר'ן און דארף נישט באצאלן איז די הלכה אז א שומר דארף שווערן יא אזוי זאגן חזל שבועת השם תהיה בין שניהם און אז זיי כ'מיין אזוי זאגט די תורה אז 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 א שומר האט א דין ער דארף שווערן. האבן שוין גערעדט דאס איז שבועה דאס איז א שבועה דאורייתא און גערעדט אז שבועה שאינה ברשותו פון רבי'ן איז שוין א תקנה ווייל דאס איז אופן וואס ער צאלט אבער אופן וואס ער צאלט נישט איז זיכער א שבועה דאורייתא זיכער אז וואס אז מזכותי המפקיד איז אז איך קען ווי די תורה זאגט אז ער קען זיך נישט באגעניגן אז ער קען ער קען טענה'ן אז מיר נישט גענוג וואס דו קלעימסט צו מיך וואס איז געשען הגם לכאורה איז איז אליינס א חידוש אין תורה ווייל הגם דו האסט דאך מיך געטראסט, דו האסט דאך ביי מיר אוועקגעלייגט, ווען איך בין נישט קיין טראסטעבל מענטש, וואס האסטו אוועקגעלייגט ביי מיר זאכן? אבער בסדר, די תורה געבט נאך אלץ א זכות פאר די, פאר די, פאר די, פאר די, וויאזוי הייסט עס נאך, פאר די, פאר די, פאר די מפקיד, געבט די תורה נאך אלץ א זכות אז דו קענסט, כדי, כדי איך זאל אננעמען דיין טענה, זיי מברר דיין טענה מיט א שבועה, זיי שווער, זיי מברר דיין טענה מיט א שבועה. און אויף דעם לייגט איסי בן יהודה צו א מורא'דיגע חידוש, אז טאמער ס'איז א מצב אז ס'איז דא עדים, ס'דא עדים וואס קענען מעיד זיין וואס ער קלעימט, איז דעמאלטס קען ער זיך נישט פטר'ן מיט די שבועה. אזוי לערנט איסי בן יהודה, און די גמרא זאגט אויף וואס אז רבי אלעזר בן שמוע אדער רבי אליעזר בן הורקנוס איז איז מסכים צו די דין פון איסי בן יהודה. איז אין די ביאור הדין פון איסי בן יהודה איז דא צוויי וועגן ווי מ'קען עס אפלערנען, און און מ'וועט זען שפעטער און זען עס איז מחלוקת ראשונים טאקע, בעצם די צוויי וועגן צו קענען אפלערנען איז, איז עס א ספעציעלע דין אין הלכות שומרים, ספעציעלע דין אין הלכות שומרים, אז אין הלכות שומרים איז דא א הלכה אז דאס אז א וואס איז א אז איינער וואס איז א שומר און למעשה די חפץ איז נישט דא, און די הלכה איז אז וואס ער קען זיך פטר'ן, אויף דעם קען ער זיך פטר'ן נאר מיט א שבועה, אויף דעם זאגט ער אויף דאס זיך קען זיך פטר'ן מיט א שבועה, איז דאס איז נאר ווען ס'איז נישט דא קיין רואה, אבער ס'דא רואה איז דא עדים איז עס נישט גענוג. איז איז הלכה אין הלכות שומרים אדער כ'וועל צולייגן וואס רבי חיים בריסקער אין די חידושי הגר"ח פון אורייתא וואס איז פון די יונגערע יארן פון רבי חיים, רבי חיים זאגט ס'איז א דין אין שומרים ווייל מ'קען פארשטיין אז א שומר בעצם ווען ער האט ווען ער ריטערנט נישט די חפץ בעצם דארף ער באצאלן ווען די תורה האט אים עקזעמפט באופן וואס ער טענה'ט זיין טענה און ער האט נאך מברר געווען זיין טענה מיט א שבועה האט תורה אים עקזעמפט ממילא קען זיין אז די עקזעמפשן פון שבועה איז נישט גענוג דארטן וואו ס'איז דא רואה דא עדים, ברענג פרוף צו דיין טענה אז ס'איז דא עדים יא, איז דעמאלטס פשט איז און אויב ער ברענגט נישט אפילו ער גרייט צו שווערן דארף ער באצאלן ווייל א שומר ביסודו איז דא דא א דין ממון דא בעצם א דין ממון פארקערט די פעלער וואס ער איז נישט מחויב איז ווייל די תורה עקזעמפט אים פון דעם יא דאס איז איין צד צו לערנען אזוי אבער לויט דעם וועט אויסקומען ביי עני אנדערע שומרים עני אנדערע שבועות כ'ווייס שבועת מודה במקצת שבועת עד אחד שבועת הסת כ'ווייס וואס עני שבועות וועט נישט זיין די דין אז אויב ס'איז יש רואה איז קען מען זיך נישט באגנוגען מיט די שבועה, ווייל דארטן איז די גאנצע דין איז לכתחילה איך לייג ארויף א שבועה, בסדר, איז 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 מה שאין כן דא בעצם בעצם קומסט דאך פאר יענעם געלט, נאר וואס דען, מ'געט דיך מ'עקזעמפט דיך מיט א שבועה, אקעי, קען זיין אז אויב עקזעמפט מיט א שבועה איז נישט דא זאגט איסי בן יהודה אז דא עדים, יא, אבער מ'הייבט אן בעצם מיט א דין ממון, מ'הייבט אן בעצם מיט א דין ממון, יא, מה שאין כן, מה שאין כן די צווייטע צד איז, די צווייטע צד איז. וואס די צווייטע צד איז אז ניין, עס האט גארנישט צו טון מיט דעם, עס איז נישט קיין ספעציעלע דין אין הלכות שומר אפילו שטייט ביי שומר, אבער די יסוד הדברים איז אז דאס אליינס אז וואס אז ס'איז שייך צו ברענגען פרוף און דו ברענגסט נישט די פרוף צו דיין טענה, דו זאגסט איך וויל שווערן, דאס מאכט א ריעותא אין די שבועה. ס'ווייזט סאמטינג פישי, ס'איז דא ס'איז דא א קול, ס'איז דא עדים, דו קענסט דאך גיין, טאמער ס'איז אמת וואס דו קלעימסט, פארוואס פארוואס ביסט פארוואס ברענגסטו נישט די פרוף, יא וואס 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 זיך פארלאזן פאר דיין שבועות און זאכן, איז דאס גיבט א ראיה אז ס'איז די שבועה, ס'האט גארנישט צו מיט הלכות שומרים, לויט דעם איז עני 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 חיוב שבועה. עני חיוב שבועה, ס'נישט קיין חילוק עני חיוב שבועה, טאמער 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 ס'איז דא עדים, יא, עני חיוב שבועה טאמער ס'איז דא עדים, על כל פנים דאס זענען די צוויי צדדים, רבי אהרן קאטלער אין ספר משנת אהרן האט א שיינע אריכות וועגן דעם, ער איז מבאר באורך די צוויי צדדים, באמת א מחלוקת ראשונים, באלד קען מען זאגן די נעמען פון די ראשונים שפעטער צווייטע חלק פון שיעור, סתם זאגן בקיצור, אבער דאס איז בעצם די שאלה דא, צו ס'איז א דין אין די שומרים, איך האב מסביר געווען פון רבי חיים בריסקער, אדער ס'איז א דין אין בכלל אין שבועה און ס'ווייזט א ראיה צו די שבועה, על כל פנים רבי אליעזר רבי אלעזר בן שמוע האט מסכים געווען צו דער דין. יעצט זאגט די גמרא, דאס איז געווען די ערשטע וועג, עס גייט צוריק צו די סתירה וואס מ'האט געהאט, מ'האט געהאט א סתירה אין די משנה, צו די משנה, לכאורה לויט די משנה ביי אונז קומט אויס ר' מאיר האלט אז נסקל איז א אונס, נסקל לאו פושע, יא, ס'איז מער ווי לאו פושע, איז א אונס, און איז אפילו פטור פון גניבה ואבידה, וואס א שומר שכר איז חייב א אונס כעין גניבה ואבידה, יא, ווייל ער האלט דאך ר' מאיר האלט זה וזה ישבע. איז האט די גמרא געפרעגט א סתירה צו דעם וואס ר' מאיר אין בבא קמא לויט די ברייתא האלט אז וואס אז נסקל איז פושע הייסט א איש כי יכרה בור. ער איז מחויב אויף די בור, איז זאגט די גמרא יעצט א נייע מהלך צו פארענטפערן די סתירה, און די מהלך איז, זאגט די גמרא אין הכי נמי, רבי חייא בר אבא זאגט בשם רבי יוחנן, יא, אז וואס, אז די, עס איז אין ארץ ישראל, רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געענטפערט אז וואס, אז אז לעולם האלט ר' מאיר נסקל פושע, אזוי האט מען געלערנט ווי אין בבא קמא. האלט נסקל פושע, מיר האבן געזען די ברייתא, אבער דא ביי די משנה איז דא אויב אזוי איז דאך שווער צו פארשטיין ביי אונז אין די משנה פארוואס עפעס אז האלט ער אז אז זיי שווערן און זענען פטור, לכאורה איז דאך אויב איז א פושע וואס וואס שווערט מען אויף וואס אז נישט פושע געווען זאגסטו דאך אז נסקל פושע, תירוץ איז שבועה זו די שבועה פון די משנה תקנת חכמים היא, אין הכי נמי דאס איז א תקנת חכמים צו פטר'ן מיט א שבועה א שומר וואס האט זיך אויסגעגליטשט און און תוך כדי מעביר זיין די חבית ממקום למקום. פארוואס? שאם אי אתה אומר כן, אין לך אדם המעביר חבית לחבית ממקום למקום. און ממילא איז בקיצור לטובת הציבור, לטובת הציבור איז וואס? אז מען זאל, אז מען זאל, אז מען זאל, אז אפילו, טייטש אנדערע ווערטער, זאת אומרת, אין הכי נמי, מן הדין נסקל פושע, מן הדין אפילו א שומר חינם מן הדין וואלט געדארפט באצאלן, דא וואלט נישט געהאלפן דא קיין שבועה, ווייל נסקל פושע לויט ר' מאיר אין בבא קמא. אבער דא איז דא א ספעציעלע תקנת חכמים, ווייל חכמים האבן געוואוסט אז וואס מענטשן, וויבאלד ס'מאכט זיך אסאך די זאכן, ווען מען ווען מען טרענספערט, מען מופט ארום חפצים פון דא ביז דא, און בעצם חכמים האבן געקוקט אז אז געמאכט א תקנה אז אפילו ע פ יושר און ע פ צדק און ע פ די געהעריגע כללים דארף אויסקומען אז וואס אז אין אזא מין אופן דארף דארף אויסקומען אז וואס אז אין אזא מין אופן וואלט דער שומר געדארפט זיין מחויב, אבער מענטשן וועלן נישט וועלן בכלל זיין אין די ביזנעס און וועלן טון, איז קען עס איז לטובת די גאנצע ציבור, איז לטובת צו מאכן אזא זאך אז מען געט זיי מען עקזעמפט זיי מיט תקנת חכמים, אז דא א תקנת חכמים אז וואס אז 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 אפילו מן הדין איז נסקל פושע און אפילו א שומר חינם איז מן הדין וואלט ער געדארפט ווען צאלן, איז דא א תקנת חכמים צו פטר'ן ווייל אין לך אדם המעביר חבית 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 לחבירו ממקום למקום. פרעגט די גמרא אויב אזוי היכי משתבע, וואס הייסט וואס איז די קשיא? די קשיא איז, איז בשלמא ביז יעצט די תירוץ פון רב אלעזר בן פדת אז בעצם תברא איז ר' מאיר אין אונזער משנה האלט נסקל אונס, איז דער שומר שווערט אז חוץ פון דעם וואס ער האט זיך אויסגעגליטשט האט ער נישט פושע געווען ווייל דער אויסגליטשן אליינס איז נישט קיין פשיעה, און ער שווערט איך האב נישט פושע געווען יא, אבער מה שאין כן טענה'ט די גמרא אבער יעצט אז יעצט אז דו זאגסט אז וואס אז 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 בעצם איז נסקל איז פושע, ר' מאיר האלט בעצם נסקל איז פושע, נאר וואס דען פארוואס איז ער פטור מיט תקנת חכמים? איז אויב אזוי פרעגט ער וואס שווערט ער? וואס שווערט ער האט נישט פושע געווען? ער האט דאך יא פושע געווען, נסקל פושע, יא? וואס הייסט ער שווערט ער האט נישט פושע געווען? וואס שווערט ער? און זאגט מען דאך אפילו ער האט פושע געווען איז דא א תקנת חכמים אז אז אין לך אין לך אדם המעביר חבית ממקום למקום, יא? מעביר חבית ממקום למקום, פרעגט די גמרא וויאזוי וואס הייסט וויאזוי שווערט ער האט נישט פושע געווען? ער האט דאך יא פושע געווען. איך קום, איך האב געזאגט, לויט די תירוץ פון רב אלעזר אז ר' מאיר איז אין אונזער משנה האלט נסקל אונס איז זייער געשמאק, ער שווערט אז חוץ דעם וואס ער האט זיך געשטרויכלט וואס דאס איז נישט קיין פשיעה האט ער נישט פושע געווען, אבער לויט דעם מהלך איז שווער, ענטפערט די גמרא, אמר רבא שבועה שלא בכוונה שברתיה, אז די פשט איז אז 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 ער שווערט אז וואס? אז ער האט נישט. בכוונה צובראכן, ווייל דעמאלטס וואלט ער נישט געהאט די עקזעמפשאן, די עקזעמפשאן איז נאר ווען ער גייט נארמאל. הגם בעצם וואלט געדארפט זיין נסקל פושע, האט מען אים געפטר'ט, אבער גיין מיט כוונה צו ברעכן, דאס איז די כוונה, די גמרא האט פארשטאנען וואס איז די פשוט פשט, וואס איז די שבועה שלא פשעתי, ביי מעביר חבית לחבית, אז איך האב עס, אז איך האב עס אדורכגעפירט קעירפול, און דאס אז איך האב מיך אויסגעגליטשט איז נישט געקומען וועגן א פשיעה, אבער דא טענה'ט די גמרא, דו גייסט דאך יעצט מהלך אז נסקל איז פושע, וואס הייסט עס איז נישט געווען דורך א פשיעה, סאו, און נאך אלץ פטר'סטו אים תקנת חכמים, סאו וואס שווערט ער? ער שווערט אז ער האט נישט געגאנגען דעליבערעטלי עס טון, דאס זאגט די גמרא, שוין, אקעי, זאגט די גמרא ואתא רב יהודה למימר. די גמרא לייגט צו צום ווייזן אנדערע שיטות אבער בעצם די זעלבע ביאורים בעצם ווי פריער שוין ואתא רב יהודה למימר שומר חינם ישאל והנושא שכר ישלם האי כדיניה והאי כדיניה דהיינו לויט רב יהודה איז נישט דא קיין תקנת חכמים לויט רב יהודה גייט יעדע זאך ווי די ארידזשינעל דין ער האלט נישט אז מ'האט געמאכט דא א תקנה נאר רב יהודה האלט אז וואס א נסקל האבן מיר פריער געשמועסט איז נישט קיין פושע אבער ער איז נישט קיין אונס ס'איז אזא גדר פון גניבה ואבידה ממילא איז א שומר שכר טאקע ער דארף באצאלן און א שומר חינם שווערט ואתא רב אלעזר למימר נאכדעם קומט רב אלעזר לערנען אז ניין, אז אין, גמרא כר' מאיר, איך האב טאקע געלערנט אזוי ווי מיינע רעבעס אזוי ווי די שיטה פון ר' מאיר אז ביידע שווערן זענען פטור, מתמיהה אני אם יכולין זה וזה להישבע, און די גמרא מסביר בשלמא שומר חינם משתבע, גמרא מסביר די תמיהה פון רב אלעזר, שוין פריער געהאט דאס, בשלמא שומר חינם משתבע שלא פשע, די גמרא זאגט עס פשוט איבער ווייל די גמרא וויל עס קומט א נייע וועג אין די משנה, ממילא זאגט עס די גמרא איבער, אבער בשלמא. שומר חינם משתבע אז לא פשע, אלא שומר שכר, אמאי משתבע, כי לא פשע נמי בעי שלומי, ווייל ער האלט אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז אז ווי די שיטה פון רב יהודה אז נסקל איז נישט קיין פושע, אבער ס'איז אזוי ווי א שומר שכר איז אזוי ווי גניבה ואבידה, אפילו שומר חינם נמי הא תינח במקום מדרון, שומר במקום מדרון כי מצי משתבע שלא פשע, אפילו במקום מדרון נמי הא תינח היכא דליכא ראיה, ווייל היכא דאיכא ראיה נייתא ראיה יפטר, דתניא איסי בן יהודה אומר אז שטייט אין רואה בין שניים, אין רואה שבועת השם תהיה בין שניים, ויש רואה יבא ראיה ויהיה פטור. פיין. על כל פנים, יעצט ברענגט די גמרא א מעשה. זאגט די גמרא אזוי, ההוא גברא דהוה קא מעביר חביתא דחמרא וואס האט דורכגעפירט חביות פון וויין בריסקא דמחוזא, אין די אין די ריסקא דמחוזא מיינט אין די שוק אין די שוק די שוק פון מחוזא, וואס דארטן דארטן פלעגט מען זיך צוזאמזאמלען, און עס איז געווען א מארקעט, ותברי בזיזא דמחוזא, און די חביות. וואס ער וואס ער האט דורכגעפירט פאר איינעם האט זיך איינגע האט זיך צוקלאפט אין אזא באלקן וואס האט זיך ארויסגעשטעקט פון די פון די פון די פון די וואנט פון די רשות הרבים אין די אין די שטאט מחוזא. יא עס האט זיך עפעס א ביעם האט זיך ארויסגעשטעקט אזוי האט אזוי האט זיך צובראכן די פאס. אתו לקמיה דרבא זיי קומען פאר רבא און זאלן זאגן וואס די הלכה איז. אמר ליה האט ער אים געזאגט. ריסקא דמחוזא, די שוק פון מחוזא, שכיחא בה אינשי, איז מצויין מענטשן, דא אסאך מענטשן דארט, וואס זיי קענען ווען זעהן וויאזוי האט ער זיך געשטרויכלט. זיל אייתי ראיה ואיפטר, גיי ברענג א ראיה, ברענג עדים, יא, און וועסט דיך קענען פטר'ן, אז דו וועסט קענען ברענגען עדים אז דו האסט דיך אויסגעגליטשט, און דו האסט נישט פושע געווען בכוונה, און האסט דיך אויסגעגליטשט, אז דו האסט דיך אויסגעגליטשט איז דעמאלטס, דעמאלטס, ווייל אזוי ווי די דין פון די משנה, אז אויב ער ברענגט אז ישבע ווערט ער פטור, יא, צו ווייל ווייל אונזער משנה האלט נסקל אונס אדער תקנת חכמים, אבער על כל פנים די פוינט איז, גיי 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 ברענג א ראיה וואס איז געווען, אויב ס'איז געווען טאקע א נסקל זאל זיין פטור. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט גענוג אז דו זאלסט גיין שווערן, יא, אזוי ווי די דין פון אזוי ווי די דין פון תנא קמא, און מען גייט דאך נישט אננעמען דיינע ווערטער אליינס מיט א שבועה, פארוואס? ווייל ס'איז געשען א מקום רבים איז דא עדים, יא, ווי די גמרא זאגט אמר ליה רב יוסף, רב יוסף בריה האט רב יוסף זון פון רבא געזאגט, כמאן וועלכע דעה, כאיסי, כאיסי, אז דו פסק'נסט ווי איסי בן יהודה אז א פלאץ וואס איז דא עדים איז באשווערט מען נישט די שומר, מען פאדערט פון אים ברענג די פרוף, ווייל ס'איז א מקום פון רבים ברענג די עדים. אמר ליה האט רבא געזאגט. ס'איז שווער צו ברענגען פרוף אויף א נעגעטיוו. נישט יענער ברענגט פרוף. אבוויעסלי מ'רעדט, אבוויעסלי מ'רעדט, ער זאגט אז אז א מצב וואס מענטשן זעהט אויס זענען געווען ביי די אינצידענט און מענטשן האבן געוואלט געזעהן צו דער מענטש האט סתם אריין דער מענטש האט סתם זיך אויסגעגליטשט אדער דער מענטש האט קיצור אבער וואס איך שוין נישט געפרעגט אה זעהט מען פון די גמרא אז מ'וואלט יא געקענט מיט א ראיה אויף די קעיס אמר ליה האט רבא געזאגט אין כאיסי איך האלט ווי איסי וסבירא ליה כוותיה און איך האלט אזוי ווי אים דוקא די וואס איך האב געזאגט האב געפסקנט אזוי ווי איסי און איך האלט אזוי ווי אים פארציילט די גמרא ההוא גברא דחי לחבריה ס'קען א מענטש זאגן זיין חבר זיל זבון לי ארבע מאות דני חמרא, גיי קויף פאר מיך 400 פעסער פון וויין. איז אזל זבין ליה, איז ער געגאנגען געקויפט פאר אים. לסוף אתא לקמיה, סוף איז דער שליח געקומען פאר דעם משלח, ואמר ליה, האט אים געזאגט, זבינא לך ארבע מאות זוזי חמרא, איך האב דיר געקויפט 400 פעסער פון וויין, ותקיפו ליה, און זענען אלע געווארן נחמץ, אלץ איז געווארן עסיג, יא. יעצט מיינט זאגן כאילו גיי גיי זיי דיך מזדיין מיט די מוכר, ס'האט גארנישט מיט מיך, מיינט זאגן איך האב געטון די זאך אבער ס'איז אלץ געווארן עסיג. אתא לקמיה דרבא, די שליח קומען פאר רבא זאל פסק'נען וואס די הלכה איז, אמר ליה זאגט אזוי, ארבע מאה דני חמרי תקיפי, אז 400 פעסער וויין זענען געווארן נחמץ, קהל אית לך למיזל, זיכער א קול, און ס'איז זיכער מן הסתם געווען עדים וואס האבן געזען ווען דאס איז געווען, ס'איז זיכער געווען א אינצידענט יעדער געשמועסט, ס'איז נישט א פשוט'ע זאך אז וויין זאל ווערן אזוי שנעל נחמץ, איז ממילא איז ממילא איז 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 די לשון רש"י איז. קהל אית ליה אימתי החמיצו ואצל מי היו של מי היו של משלך היו או קנית חומץ איז רש"י מסביר דא דא א חשש אז אפשר אפשר ווען האט אים געשיקט גיין קויפן וויין נאכדעם קומט ער זאגן אז ס'איז געווארן נחמץ אפשר די שליח האט געהאט עסיג און עס געברענגט אדער אפשר די שליח האט געקויפט חומץ ער האט נישט געהאט קיין עסיג באט ער האט געקויפט עסיג און קומט פארקויפן אז ס'איז געווען וויין און געווארן עסיג ער וויל דא פארדינען יא אזוי ווי מייקל קאהן ער וויל פארדינען אויף ער זאגט אים אז ס'קאסט 50,000 דאלער און און פאר זיי זאגט ער זאגט ער 50 פאר זיי פאר יענער מאכט א דיעל מיט 30 ער לייגט פאר 20 ווייסט וואס דענק שוין נישט וואס די דיעל יעצט פאר אזא מין זאך דאס האט ער געוואלט טון און די שאלה איז יא די שאלה איז איז די שאלה איז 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 ווי רש"י זאגט אז די זאך די אינצידענט וואלט געהאט א קול עס איז נישט א פלעינע זאך ווייסט וואס איך מיין יעדער האט געשמועסט גאלדען פלאו היינט די גאנצע מילך איז געווארן ס'איז א ריזיגע סכום וואלט מען דאך געקענט וויסן צו ס'איז אמת דאס אז דו האסט געקויפט פון דעם אדער אפשר מאכסטו דא א סקעם די גאנצע זאך איז א סקעם. האט אים געזאגט, ברענג א ראיה, דמעיקרא קא מזבין ליה, ברענג עדים, יא, אמר ליה רב יוסף בריה, האט רב יוסף די זון, דאס איז ווייטער די זעלבע מעשה מיט רבא, האט רב יוסף די זון פון רבא געזאגט, זיי האבן האלט די פיפטע דור פון אמוראים, כמאן, ווי וועם גייט די, ווי וועם, ווי וועם איז די דעה, כאיסי, אמר ליה אין, כאיסי ותו לא כוותיה, ווייטער זעט מען וואס אז רבא, דאס הייסט ווייל דאס איז דאך אליינס אז דו פארלאזט דיך נישט אויף זיין שבועה, ער זאל שווערן, יא איך האב עס געקויפט פון יענעם, ניין דו זאגסט אז וואס אז עס איז נישט גענוג די שבועה. און דו זאגסט אז וואס אז דו לייגסט ארויף אויף אים, דו לייגסט ארויף אויף אים די בורדען אוו פרוף אז ער דארף ברענגען עדים אויף דעם וויבאלד ס'איז א מקום וואס עס איז א מצב וואס ער האלט אז ער איז משער אז ס'איז דא עדים אויף דעם, זאגט ער יא איך פסק'ן טאקע אזוי ווי איסי בן יהודה, אזוי האבן מיר געזען ווייטער אז ער פסק'נט ווי איסי בן יהודה. פארציילט די גמרא, אתקין רבי חייא בר יוסף, רבי חייא בר יוסף האט מתקן געווען א תקנה בסיכרא, אין א שטאט וואס האט געהייסן סיכרא, ער זאגט אזוי, הני דדרו באגרא, די ארבעטערס וואס זיי שלעפן אזעלכע משאות, מיט אזא מין מוט, אזוי ווי, יא, אזא מין מוט, אזא מין שטע, אזא מין, ווי זאגט מען א מוט אין אידיש ווייס איך אפילו נישט. שטעקן. מין שטעקן וואס איז, וואס איז איינגעבויגן אינמיטן, און מען לייגט ארויף די מוט אויף די אקסלען, און מען תולה אין ביידע זייטן, און מען תולה משאות, יא, ווי אזוי הייסט עס אין ענגליש? א יאוק? אזא מין יאוק, סאם טייפ אוו יאוק, אבער סתם האט עס א ספעציעלע נאמען, איז אויב ס'איז געשען. אז וואס אז מען האט אויפגעהאנגען, אויב ס'איז געשען צו איינעם אז ער האט אויפגעהאנגען אויף דעם משאות, יא, איז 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 די זאך אזוי, די מעשה די מעשה די מעשה ואיתמר, ס'איז צובראכן געווארן און די משא איז אראפגעפאלן, יעצט איז ער געווען א שומר פאר איינעם אדער א שליח פאר איינעם, איז די שאלה געווען צו ס'הייסט דאס הייסט נעגלידזשענס צו נישט, אויב ס'געשעט אזא זאך, ווייל אבוויעסלי האסט צופיל ארויפגעלייגט יא, אז אז האסט נישט געקענט שלעפן, דעם זאגט ער נשלם פלגא, מ'דארף נישט צאלן מער ווי האלב. דאס איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט נשלם פלגא, אדער יא אדער ניין. וואס איז מין פסק איז דאס, אדער יא אדער ניין, דאס איז זייער אינטערעסאנט. זאגט די גמרא, מאי טעמא, וואס איז די ריזען, נפיש לחד וזוטר לתרי, ווייל די שלעפן א פעקל אין אזא מין אופן איז צופיל פאר איין מענטש, וואס א מענטש א מענטש קען נישט קען נישט טון אזא מין מצב אזוי, אבער ס'איז ווייניג פאר צוויי מענטשן, ווייל למעשה, שוין זענען מסביר, בעצם אין א געוויסע מין וועג, א מענטש קען עס ווען שלעפן, אבער א מענטש קען עס נישט אליינס ארויף לייגן. סאו דאס איז די אין ביטווין פארט, וויאזוי איז דאס צו דן זיין, יא? צו דאס וואס די מענטש האט עס געטון, יא, און ער האט זיך אזוי אנגעשטרענגט, דאס הייסט א קרוב לפשיעה צו קרוב לאונס, וואס איז די מצב? לערנט די גמרא, וועגן דעם איז עס קרוב לאונס וקרוב לפשיעה, ממילא צאלט מען חצי נזק. איז למעשה זייער אינטערעסאנט די גמרא, סאו פארוואס צאלט מען ממילא חצי נזק? וואס איז די פשט, וואס איז די פשט פון אזא מין זאך, יא? די לשון רמב"ם איז אז מען רעדט דא צוויי מענטשן וואס שלעפן א גרויסע פעקל וואס איז צו גרויס פאר איין מענטש אבער ס'איז זייער גרינג פאר צוויי מענטשן ממילא איז עס אין ביטווין אזא מין מצב אין ביטווין. שאלה איז אז אז לכאורה וואלט מען געדארפט זאגן אזא מין פאל אז דו האסט א ספק וויאזוי דן צו זיין וואלט געדארפט זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה אזוי וואלט געדארפט ווען זיין לכאורה וואלט געדארפט זיין די כלל המוציא עליו הראיה וואס איז מין דין איז דאס יחלוקו וואס איז מין דין איז דאס חולקין. דרך אגב, מ'דארף פארשטיין אז די דין פון די דין פון דין פון יחלוקו און צוטיילט זיך איז א שווערע דין. ס'איז איינע פון די שווערסטע דינים. פארוואס? ווייל אין א געוויסע מין וועג. ס'איז א פשרה, ס'איז נישט קיין דין. אין א געוויסע מין וועג, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין פשרה, פשרה איז שוין א נייע שלב, אבער איך רעד ווען א דיין פסק'נט מאך איך מאך איך טייס אז א דזשאדזש האט א רעכט ארויפצולייגן א פשרה, ווייס איך מיין איך דארף מסכים זיין צו דעם. באט יחלוקו לכאורה איז נישט קיין פסק. וואס איז יחלוקו? נישט קיין פסק. ס'איז שיטת די דיינים אין די זאך. יחלוקו לכאורה איז נישט קיין פסק, וואס וואס וואס, אין א געוויסע וועג קענסטו זאגן א געוויסע איז עפעס א פוילע פסק אביסל, אז זאגסט יחלוקו אין דעם. אינטערעסאנטע זאך איז. אז ס'איז דא, ס'איז דא ווי הייסט נאך, ס'איז דא א ירושלמי, אונז האבן שוין אמאל גערעדט פון די בבלי, פון די משניות האבן מיר גערעדט די גירסאות וואס איז דא, די משניות און די כתבי ידות וואס איז דא, קויפמאן מיט די אנדערע יא, איז אבער אין ירושלמי ווייסט מען אז די מאוסט מקובל'דיגע כתב יד איז דא איז כתב יד ליידן, דאס איז די דאס איז די מאוסט מקובל'דיגע וואס? כתב יד וואס איז דא פון ירושלמי יא, באט למעשה איז דא א ירושלמי וואס איז אביסל אפילו א בעסערע הייסט הייסט א בעסערע כתב יד, וואס איז זייער אינטערעסאנטע עס הייסט די כתב יד אסקוריאל, האסט אמאל געהערט דערפון? יעצט וואס איז כתב יד אסקוריאל? דאס איז אז דאס איז אז און ס'איז דא ס'איז געווען א לייבערי אין ספעין, איך מיין אז ס'איז נאך דא עד היום הזה, וואס ס'הייסט על אסקוריאל, וואס דאס איז א קאמפלעקס וואס וואס האט אזא ווי א לייב וואס האט געהאט א לייבערי פון די טענט סענטשרי, פון די טענט סענטשרי, ס'איז א אלטע לייבערי, און ס'איז דא א געוואלד פון אלטע כתבי ידות און זאכן, איז וואס איז געווען איז אז כ'וועל באלד ארויף לייגן א פיקטשער דערפון וועט מען זעהן אז איינער פון די חכמי ארץ ישראל מיט א מיט א כ'ווייס וויפיל יאר צוריק, פופציג זעכציג יאר צוריק, איז געווען איינער פון די חוקרים געהייסן אברהם שלמה ראזענטאל האט ער געהייסן, האט מען גערופן דער רא"ש האט מען גערופן, רי"ש עי"ן שי"ן, אזוי הייסט ער זיין זיין נאמען ביי די חוקרים, ער איז געווען ער איז געווען א איד א פרומער געווען. געווען א גרויסע א גרויסע תלמיד חכם, א ריזיגע תלמיד חכם, א ריזיגע חוקר אין אין אויף אויף תלמוד און דעם, איז ער האט געטראפן א מורא'דיגע אינטערעסאנטע כתב יד, ער האט געטראפן א כתב יד פון בבלי אויף גאנץ סדר נזיקין, געטראפן אין די לייבערי, און דער סופר האט צוגעשריבן אין די גליונות יעדע ירושלמי, און פון די אלע גליונות האט ער געקענט משחזר זיין א נייע נוסח וואס איז געווען גאנץ א שטארקע גאנץ א קלארע נוסח פון ירושלמי וואס איז אנדערש די נוסחאות וואס אונז האמיר ביז יעצט, און דאס הייסט די כתב יד אסקוריאל, ער האט עס נישט געקענט ענדיגן צום סוף ער איז נפטר געווארן און רבי שאול ליבערמאן האט עס געענדיגט די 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 ירושלמי איז דארטן איז וועגן דעם איז דא דארט די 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 ס'איז דא די ירושלמי און ס'איז דא כ'מיין ס'איז דא די ירושלמי און ס'איז דא די די הגהות פון ראזענטאל און הגהות פון ר' שאול ליבערמאן, על כל פנים איז דארטן איז דא א ירושלמי אויף די משנה טאקע אין טאקע אין די פרק אין די נעקסטע פרק אין פרק ח' אין בבא מציעא, דארט שטייט אין די גמרא, איך וויל נישט אריינגיין אין די סיפור, איך וויל נאר זאגן וועגן בנוגע די נושא וואס האבן געשמועסט, דארטן שטייט מעשה בציפורין באחד ששכר מרחץ מחבירו שנים עשר זהב לשנה מדינר זהב לחודש ובא מעשה לפני רשב"ג ולפני רבי יוסי ואמרו יחלוקו את חדשי העיבור איז כאילו דארט איז בעצם א ספק לגבי שכירות, נישט אריינגיין וואס די שאלה איז, דארט האט מען געזאגט יחלוקו, נישט געזאגט יחלוקו. ס'איז צובראכן? וואס איז געשען? גיי נישט אריין, ס'איז א מעשה פון א שכירות'דיגע מעשה. וואס? עפעס איז געשען? וואס איז געווען? ס'איז געווען א מעשה א ספק לגבי שכירות, לגבי שכירות, און דארט אין די פסק הדין. ס'איז נישט רעלעווענט פאר אונז וואס די מעשה איז א ספק, א ספק ווען ס'איז דא א ספק דארט איז דא עפעס אנדערע ספק לגבי שכירות, דארט שטייט די פסק איז יחלוקו, דארט דא אין שטייט אין ירושלמי רב אמר האט רב זיך אויסגעדריקט אויף די דין פון די משנה, זאגט ער האט ער אויסגעדריקט דינא דגרדי, עס איז די דינא דגרדי, די דין פון יחלוקו איז דינא דגרדי, און מפרשים מפרשים מוטשען זיך אביסל וואס מיינט וואס מיינט דא דינא דגרדי, מ'וועט נישט אריינגיין יעצט אין די גאנצע שמועס פון די. דאס אבער ווי רבי שאול ליבערמאן און ראזענטאל טענה'ן, און זיי טענה'ן א ראיה צו דעם, ס'איז לכאורה איז טאקע אזוי פשט אין ירושלמי, אז א גרדי איז א וועבער אבער איז געווען זייער א לאו קלעס, איז געווען זייער א אומנות בזויה, און אומנות בזויה איז ברענגט פון מדרש תהלים און אויך אין די גמרא אין בבלי אין קידושין פ"ב אז זענען געווען אנשים בזויים געווען. און יעדע, ס'איז געווען, ס'איז געווען אזוי ווי די יוניאנס פון די אלע קאמפאניס וואס זיי האבן געהאט זייערע קאורטס אזוי ווי איך מיין זיי האבן געהאט זייערע אייגענע פאר דיספיוטס יא, איז איז די איז זיי ברענגען פון חזל אז די הויפט פון די יוניאנס וואס יעדע דיספיוט וואס איז געווען, איך ווייס נאך אין צייטן פון חזל איז געווען בית מדרש פון די בורסקים א בית מדרש פון דעם, סאו די בית מדרש פון די פון די גרדיים יא, זענען געווען אנשים בורים, ווייל די גרדיים אליינס זענען געווען בורים סאו. וואס איז רש י? יא ווייס איך מיין זיך אזוי ווי די ראש איז געווען אזוי ווי זיי. ווארקערס גרופס. און מיט דעם טאקע זאגט ער די גמרא זאגט אין בבלי אין עבודה זרה אין דף י"ז, רבי אליעזר בן פרטא זאגט רבן של תרסיים אני, כאילו וואס וואס מין כבוד איז דאס צו זיין צו זיין די רב פון די באמעס, ווייס איך מיין אזוי ווי אזא מין זאך. על כל פנים איז איז די איז איז וואס איז למעשה וואס זאגט רב? זאגן זיי רב טענה'ט צו זיי. אז דאס איז א פסק הדיוטות, ס'איז דינא דתרגום, איז יחלוקו, אז דו ווייסט נישט וואס די דין איז זאגסטו יחלוקו, דאס איז נישט קיין, דאס איז דאס הייסט נישט קיין פסק, יא דאס איז נישט קיין פסק, וואס רב זאגט ביקורת אויף די דין פון די משנה, נישט יעצט אריינגיין וואס די ירושלמי גייט ווייטער, אבער ווייל דאס איז, אבער רב זאגט יחלוקו איז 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 וואס איז יחלוקו? יחלוקו אז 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 וואס דו ווילסט וואס איך מיין אז דו ווילסט. די דין דארף זיין נחתך וואס די דין איז, דאס הייסט יחלוקו, אז דו קענסט נישט מכריע זיין די שאלה, זיי נישט מכריע די שאלה, אבער יחלוקו איז נישט קיין פסק, דאס איז בעצם די טענה, יחלוקו איז עפעס א א א א א. יחלוקו איז מען פירט זיך אויף ווי א אקס צו חצי נזק. מ'וועט באלד צוקומען צו דעם וואס דו זאגסט יעצט, באט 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 די פוינט איז בעיקר אז א רגע נאר. יא, ס'איז א, ווייל יחלוקו נארמאל קוקט אויף אזא, ווערט אנגעקוקט פאר א דיין וואס מחמת ער קען נישט מכריע זיין, ער וויל נישט, ער וויל צופרידנשטעלן יעדעם איינעם, אבער דאס איז דינא דתגרא, דאס איז דינא דתגרא, אזוי, אזוי, דגרדמא, דינא דגרדימא, אזוי, אזוי זאגט רב, אזוי זאגט רב, און, און רבי שאול ליבמאן שטעלט דא צו, אז איינער פון די פילאזאפן קדם, קדם, פאר. פאר סוקרעטיס, איינער פון די, וואס הייסט די ענשענט, די ענשענט גריק פילאזאפערס, ער האט געהייסן פיליסטארוס, דאס איז פ י ל ו ס ט ר א ט ו ס, וואס דא איז דא א בוק פון אים, און דארטן זאגט ער דארט, דארט לייגט ער אראפ כאילו עפעס א מעשה ווי די קעניג פון אינדיע, מלך פון הודו, וואס האט געזאגט, איך זאג טייטש איבער אין היברו וואס זיי האבן עס אפגעטייטשט, אם אפסוק יחלוקו, אויב איך וועל פסק'נען יחלוקו, אויף א געוויסע שאלה, הרי כל אשה זקנה היתה מפרשת כן, יעדע אלטע באבע וואלט אזוי מפרש געווען, אנדערע ווערטער, עס איז נישט קיין איזי וועי אוט, יא ווייסט איך מיין, דאס איז נישט, דאס איז נישט, מען זאגט, דאס איז נישט, דאס איז נישט, נישט קיין פסק, יא, על כל פנים איז למעשה, איז די פשט איז, דאס איז די פשט. איז לכאורה וואס איך האב עס געברענגט איז אביסל צו מחדש זיין מיין שאלה וואס איז פשט דא אין די גמרא יחלוקו, יעצט נישט אפצורעדן, חזל זאגן אמאל יחלוקו אלס פשרות אין דעם, אבער די נוצן די יחלוקו איז א זאך וואס מ'דארף פארשטיין, לכאורה איז עס אזוי ווי מ'האט געשמועסט, לכאורה איז עס אזא פשרה פון באבעס אזוי ווי אזא מין זאך, וואס פארוואס איז עס יא? און די אמת איז עס איז אביסל שווער נאך מער, וואס הייסט מ'פסק'נט דא יחלוקו, אונז ווייסט מען דאך נארמאל נישט, די נארמאלע הלכה איז אז ווען ס'איז דא א ספק יא וואס טוט מען המוציא עליו הראיה, דו קענסט נישט נעמען פון דעם געלט, סאו וואס דא איז יחלוקו, אויב דו האסט א ספק וויאזוי מ'איז דן, וואס דא איז יחלוקו, וואס איז פשט? איז דער אייגער דער אייגער דא אין גליון הש"ס האט די גמרא אין שלם פלגא צייכנט צו עיין בבא בתרא דף ס"ב עמוד ב' תוס' דיבור המתחיל איתמר וואס שטייט דארט אין תוס'? תוס' זאגט אז מען זעט אין כמה מקומות אין די גמרא אז ס'איז געווען נראה לחכמים לתקן תקנה שיחלוקו און אויף א פלאץ וואס בעצם וואלט געדארפט זיין המוציא עליו הראיה. ער זאגט אקעי שאלה איז פיין סאו זאגט ער אז ס'נישט פשט נישט סתם מ'זאגט יחלוקו ס'דא פלעצער חכמים האבן געזעהן א ריזן אז דא דארף מען דיוויעטן פון די נארמאלע פסק און נישט זאגן אבער וואס די כלל סאו אויף דעם די תירוץ איז אז אונז זאלן שוין איך עקספעקט פון די וואס האבן הערן מיינע שיעורים זאלן עס יא פארשטיין זייער גאנץ גרינג איך מיין זייער מושג אז אונז האבן שוין גערעדט דערפון ווען ס'האט גערעדט אויף חצי נזק יא פאר ביי תם יא אונז האבן שוין גערעדט אז ס'איז דא צוויי מיני דזשאסטיס ס'איז דא קארעקטיוו דזשאסטיס און ס'איז דא דיסטריביוטיוו דזשאסטיס יא. און קארעקטיוו דזשאסטיס ווערט אנגערופן צדק מתקן, דא צדק מתקן, וואס דאס איז פארשטייט זיך אליינס אז דו האסט מזיק געווען איז די קארעקטיוו דזשאסטיס איז אז באצאלן יא, עין תחת עין בממון, בקיצור מען דארף באצאלן יא, דאס איז קארעקטיוו דזשאסטיס, און נאכדעם, און דאס איז טאקע דא נישט דא ווייל דאס איז א ספק יא, דא געדארפט זיין המוציא עליו הראיה, אבער נאכדעם איז דא וואס דיסטריביוטיוו דזשאסטיס, און דיסטריביוטיוו דזשאסטיס בעיקר ווערט גענוצט. ביי פעלער טאקע וואס איך וואס איך זאג ס'איז איווען בעצם, ס'איז נישט קיין ספק, ס'איז בעצם איווען, ס'איז קרוב לאונס וקרוב לפשיעה. איז דא א מהלך וואס די מהלך זאגט איז אז מ'דארף זיך טיילן, מ'דארף זיך טיילן מיט די, מ'דארף דיס, מ'דארף דיס, מ'דארף, אדער ווערט צוגערופן, מ'דארף מפזר זיין די נזק, מ'דארף עס דיסטריביוטן פאר יעדעם איינעם, און דאס איז א חלק פון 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 א פון א אופן וואס גייט שטארק צו מיט א מיט א מיט א וועג פון קוקען זאכן זייער אין עקאנאמיקל מין וועג, יא. דו טיילסט דיך יעצט מיט דעם מארגן וועסטו דיך טיילן מיט דעם, אבער דאס איז די ביאור פון אזא מין פסק, ס'איז נישט סתם סתם א פסק פון באבע זיך זאגן אזוי ווי איך האב געזאגט, נישט סתם דינא דינא דתגרא, רב גייט ארויף אויף דארט, אבער איך גיי נישט, איך זאג נאר, דאס איז די ביאור אז מה יחלוקו, איז יחלוקו איז ווייל טאקע וויבאלד ס'איז עכט נישט דא איינער וואס קען מ'קען זאגן אין א געוויסע מין וועג, מ'קען נישט זאגן קלאר אז ער מער שולדיג ווי אים, סאו אסאך מאל זאגט מען אקעי, סאו יעדע איינער דארף זיך טיילן מיט די נזק, יעדע איינער דארף זיך טיילן מיט די נזק, יא דאס איז די. ביאור, דאס קען זיין אביסל מער די ביאור אין די דין פון יחלוקו דא. על כל פנים, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא אזוי, טאמער אבער ס'איז בדגלא, איז דעמאלטס משלם כולה, וואס דעמאלטס די אופן, רשי מסביר די אופן פון דגלא, רשי זאגט אז די אופן פון דגלא איז, ווי די רשי, עץ מפוצל בראשו וקשור בו משא שני בני אדם מכניס צווארו בין שני פצליו ומוטל על בית כספיו וקורין אותו בלשון אשכנז רש"י רופט מען עס גאפל, גאפל, גבלא, גאפל, וראשו של מטה ארוך. קיצור די מין כלי, איך ווייס נישט פונקט די מציאות, אבער די מין כלי איז דעמאלטס זיכער א יא ממש א פשיעה, ס'איז ממש געמאכט נאר פאר צוויי מענטשן, דעמאלטס טאקע משלם כולה, דעמאלטס צאלט ער טאקע נזק שלם. ענדיגט צו די גמרא א מעשה, א מעשה נפלא מאוד, וואס די גמרא ענדיגט צו, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אמאל אין דף כ"ד מיין איך איז געווען ווען אונז האבן גערעדט די סוגיא פון לפנים משורת הדין, אבער אוודאי איז נישט קיין צופאל די גמרא ענדיגט מיט די מעשה, און מ'דארף קענען אפלערנען פארוואס די גמרא ענדיגט אזא מעשה פרק הסוכר עס אומנין, און זייער א שיינע מעשה. זאגט מען אזוי, רבה בר בר חנה האט געדינגען ארבעטערס זאלן מופן אריבער חביות פון איין פלאץ צו א צווייטע פלאץ, ותברי להו הני שקלאי חביתא דחמרא, די שקלאי, די ארבעטערס האבן די סבלים האבן צובראכן, האבן צובראכן, האבן צובראכן חביות, זיי האבן צובראכן די חביות פון וועג, און מ'דארף זאגן ס'איז געווען באופן פון פשיעה, זיי זענען געגאנגען שלא במקום מדרון, ממילא איז געווען א פשיעה, אדער זיי האבן, אדער, בקיצור ווי רש"י זאגט, אדער זיי האבן געשלעפט אין אזעלכע מין צורות, ס'איז געווען ממש א פשיעה. בקיצור נישט געווען קיין שאלה זאלן זיין מחויב נישט מחויב, געווען א פשיעה, אן אריינגיין נתקל פשיעה, געווען א פשיעה. איז איז ער געגאנגען, שקל לגלימייהו, ס'קומט אויס זיי זענען אים יעצט שולדיג געלט, איז ער געגאנגען האט ער גענומען פון זיי זייער בגד, כאילו אלס קאלעטעראל יא, כדי צו ווערן באצאלט אויף די אויף די אויף די דעמעדזש יא אויף די דעמעדזש, וואס בעצם דארף נאר טראכטן א סעקאנד נאר צו ס'איז דאך א מעשה רבה בר בר חנה, איך מיין מיט וואסערע רעכט האט ער געקענט כאפן? די די רעכט צו קענען כאפן א משכון אדער זאכן באלאנגט פאר בית דין, דו אליינס האסט נישט קיין רעכט צו גיין כאפן א משכון, דאס זעט מען שפעטער אין דינים פון משכון, אבער אזוי אזוי שטייט. דעם דא וואס זאגן אז ער האט שוין געהאט זייער בגד פון זיי ביי זיך אינדערהיים ווייל ער האט עס נאר אפגעהאלטן, יא, על כל פנים ווארפן אריין די נקודה. אתו אמרו ליה לרב, זענען זיי געקומען און זיי האבן זיך אפגערעדט פאר רב אויף די מעשים פון רבה בר בר חנה. אמר ליה, האט רב געזאגט פאר רבה בר בר חנה, הב להו גלימייהו, געב זיי צוריק די בגד. אמר ליה, האט רבה בר בר חנה געפרעגט, דינא הכי? אזוי די דין? יא, איך מיין זיי האבן דאך פושע געווען מיט דעם וואס זיי האבן מעביר געווען די חביות פון מקום למקום. זענען דאך מחויב מיר צו באצאלן, דו זאגסט מיר אז זיי דארפן מיר נישט באצאלן, אמר ליה האט רב געענטפערט, וואס האט רב געענטפערט, איז ס'איז דא דא אפאר גרסאות אין כתבי ידות, און לויט לויט די גרסה פון סאם אוו די גמרות איז אין, ער האט געענטפערט יא, לויט די רי"ף, די רי"ף איז נישט גורס, די רי"ף איז נישט גורס אין, און עמיר זעהן באלד וואס איז די חילוק וויאזוי מ'איז גורס, אבער כמובן האט אים געענטפערט יא, אז דאס איז די דין, פארוואס? ווי קום איך? עס שטייט אין משלי למען תלך בדרך טובים. אז וואס? אז למען תלך בדרך טובים אז א מענטש דארף זיך אויפפירן בדרך טובים, לאמיר זען וואס רש"י מסביר, למען תלך בדרך טובים. לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין. יא, אז אז יא, אז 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 די דין איז אזוי, אלס וואס? אלס לפנים משורת הדין, אזוי איז די דין. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל לכאורה דא זעט מען אז די לפנים משורת הדין אמאל ווערט ענפארסד בדין. אזוי אזוי קומט אויס אויבן אויף פון די גמרא. יא, אזוי זעט אויס אויבן אויף פון די גמרא, און די ראשונים דא א גאנצע נידון וועגן דעם. אבער אבער איז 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 אזוי זאגט די גמרא אין למען תלך בדרך טובים. יהב להו גלימייהו, געגאנגען רבה בר בר חנה און צוריק געגעבן פאר די סבלים די בגד. אמרי ליה האבן זיי געזאגט פאר רב, האבן זיי האבן די ארבעטער געזאגט פאר רב, עניי אנן, אונז זעמיר ארעמע לייט, וטרחינן כולי יומא, אונז האבן זיך געארבעט א גאנצן טאג שווער אויף די דזשאב, וכפינן זעמיר הונגעריג, ולית לן מידי אונז האמיר גארנישט. אין אנדערע ווערטער, ער האט צוריק געגעבן די בגד, אבער ער האט נישט געפלאנט צו צאלן פאר די ארבעט, כ'מיין אויב עפעס, ער דארף מיר צאלן. אמר ליה, האט רב רב געזאגט פאר רבה בר חנה, זיל הב אגרייהו, גיי געב זיי זייער פעימענט, זייער שכר. אמר ליה, האט אים געפרעגט, דינא הכי, ממש אזוי? כ'מיין זיי האבן דאך נישט געענדיגט די ארבעט בעצם. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, יא, אין, ווייל שטייט אין פסוק וארחות צדיקים תשמור. יא, עס איז א המשך פון די פסוק, ס'הייבט זיך אן למען תלך בדרך טובים וארחות צדיקים תשמור, האט ער אים געמיינט צו זאגן, יא, אז דאס רש"י איז די סיפא פון די פסוק, די גאון, די גאון אין אין אויף משלי, דאס איז א פסוק אין משלי, און די גאון אויף משלי איז די גאון מפרש אין אונזער גמרא, כ'וועל ליינען זיין לשון, שיינע שיינע שטיקל, די גאון זאגט זאגט אזוי, ער זאגט דארט אזעלכע מוסר פון די גאון שטייט, תלמיד חכם צריך להתנהג בענין לפנים משורת הדין יותר משאר העם, למשל למחול דמי היזק שעשה לפועל שלו, זה דרך הרבה בני אדם, דאס איז די דרך פון אסאך מענטשן, אבל תלמיד חכם לבד מחילת היזק צריך לשלם עוד שכר פעולתו בעבור הדבר שהזיקו, וכעובדא דרבה בר בר חנה, זאגט דער גאון אזוי, זאגט ער, למען תלך בדרך טובים ואורחות צדיקים תשמור, זאגט ער, טוב מיינט איינער וואס איז מיטיב עם הבריות, וצדק הוא העושה צדקות עם הבריות ונותן משלו לבריות, בחינם, אף שלא הראויים אף להיטיב עמם הוא עושה צדקות עמם. זה הנקרא צדיק, והוא יותר טוב מן הטובים, שצדיק מבפנים, לכן הם מועטים, כי זה יותר קשה לאדם לעשות צדקה עם הבריות, אבל להיטיב לבריות, דהיינו שלא לעשות רע, זה דרכן של רוב בני אדם. אך למי שראוי לעשות רע לפי הדין, לכן כתיב, ס'טייטש אזוי, דאס זאגט ער, א מענטש זאל מייטיב זיין די בריות, נישט טון קיין שלעכטס, אפילו פאר איינער וואס מ'דארף טון שלעכט לפי הדין, דאס קענען מענטשן טון. וועגן דעם שטייט אז וואס, אז אז די גאון, דאס איז פשט, למען תלך בדרך טובים, דאס איז געווען ווען ער האט געזאגט, טו נישט קיין שלעכטס פאר זיי, נעם נישט אוועק פון זיי, און דאס איז א זאך וואס מ'קען פאדערן אפילו פאר מענטשן אויך, דארף נישט זיין א זייער ריזיגע צדיק, נאכאמאל, מ'דארף זיין אויף א מדריגה, מ'רעדט דאך יעצט לפנים משורת הדין. אבער מען דארף נישט זיין עפעס א ספעציעלער צדיק אין דעם, זאגט דער גאון דאס איז דרך, דרך מיינט ס'איז א דרך, א דרך נארמאל זאגט מען אויף א וועג, אויסגעטראטענע וועג, ס'איז א ברייטע וועג, אסאך מענטשן קענען זיך מיטכאפן מיט דעם, אבער צדיקים איז דארט איז ואורחות, דאס איז נאר ואורחות מיינט א קליינע וועגעלע, א קליינע שארטקאט, א קליינע וועג, אזא סייד וועג, וואס איז נאר געמאכט פאר יחידי סגולה, פארוואס? ווייל צו גיין זאגן אויף וואס אז דו דארפסט מיך, נישט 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 נאר אז וואס אז זאלסטו מיר שלעכטס טון, נאר זאלסטו מיך גיין נאך געבן פון דיין געלט, יא, אויף אזא זאך. דאס איז שוין א זאך וואס איז אורחות צדיקים תשמור, דאס איז שוין דארף מען זיין אזא מין לעוול, די גמרא מאכט אזוי ווי ס'דא לעוועלס יא, דאס איז שוין אורחות צדיקים תשמור. למעשה, למעשה איז מ'קען רעדן אויף די לפנים משורת הדין און דעם, און ווען מ'רעדט אין די צווייטע חלק פון שיעור וועל איך אביסל אריינגיין אין דעם, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אמאל, אבער איך וועל אריינגיין אביסל וואס איז נוגע וואס איז דא אין די גמרא די פאר גירסאות, אבער איין זאך וואס איז קלאר, די וואס די שיינקייט פון אונזער סוגיא איז, אז מיט דעם ענדיגט מען הדרן עלן עלך סיי השוכר את האומנין, מען ענדיגט עס מיט וועם? וואס ענדיגט מען? מען ענדיגט מיט די מורא'דיגע קרן פאר די ארבעטער, עד כדי כך ווען די ארבעטער האט געסקרוט, די ארבעטער האט געסקרוט אפ, יא סקרו אפ, יא סקרו אפ, איז נישט נאר אז מען זאגט נעם נישט פון זיי קיין געלט, נאר פארקערט באצאל זיי, און פארשטייט זיך די לפנים משורת הדין איז דווקא ביי א מענטש וואס קען עס טון, און ווען נישט וואלט מען נישט געזאגט, אבער עד כדי כך מען זאגט דינא הכי, יא, לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה, דאס זאגט דאך רבי יוחנן, יא, אבער ספעציעל אין די פרק, צום שמועס א גאנצע צייט ווען ס'האט אנגעהויבן די פרק האבן גערעדט אין די פתיחה אז די רוח פון חזל איז די זיך אננעמען פאר די שוואכערע, אננעמען פאר די ארבעטער, און אזוי ענדיגט זיך די פרק, די פרק ענדיגט זיך און איך האלט ס'קען נישט זיין קיין בעסערע סיום פון די פרק, ס'איז נישט פלעין זיך אננעמען פאר די ארבעטער, די ארבעטער וואס האט געסקרוט אפ. נישט נאר זאלסטו נישט נעמען פון אים, די גאון זאגט למען תלך בדרך טובים, נאר דען אפילו ואורחות צדיקים תשמור, יא דאס וויל איך, דאס איז די זאך וואס איך, און זייער אינטערעסאנט צו זען ווער איז דער וואס האט עס אויסגעלערנט רבה בר בר חנה, ווער לערנט עס אויס רבה בר בר חנה? רב, רב דער וואס זאגט לא עבדים לעבדים, איך מיין ס'איז רב, ס'איז אונזער רב, דער רב וואס, רב האלט נישט, רב, ווי דער סקולענער רבי האט געזאגט אין שמועס, א איד, א באס, א באס דארף מען האבן, א באס דארף מען האבן די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל זיין דער באס. די עצם יחס וויאזוי צו האבן צו א ארבעטער יא צו א ארבעטער איז וואס דאס איז בעצם די נושא פון די פרק, די יחס פון די עובד און די מעביד יא, פון די באס און די ארבעטער, ענדיגט זיך אין אזא מין אופן וואס איז וואס איז וואס איז א מורא'דיגע שיינע אופן אוועקצושטעלן אז אז ווי ווייט ווי ווייט חזל זענען זענען זייער רגיש צו די צו די נושא יא, און מיט דעם ענדיגט מען עד בסייעתא דשמיא געענדיגט פרק השוכר את האומנין די זעקסטע פרק, אונז גיימיר יעצט אנפאנגען די זיבעטע פרק, פרק השוכר את הפועלים, וואס איז בעצם א המשך, און מ'וועט שוין זען טאקע ממש די המשך ממש. זאגט די הייליגע משנה, השוכר את הפועלים, איינער וואס דינגט ארבעטערס, דינגט ארבעטערס, נארמאל השוכר את הפועלים מיינט ער דינגט א ארבעטער, מיינט נארמאל צו זאגן וואס האט, וואס די פרייז איז א מה, שכוח. נארמאלערהייט ווען מ'זאגט מ'דינגט ארבעטערס מיינט צו זאגן אויפן טאג, ער דינגט ארבעטער אויפן טאג, יא? מינוט נאר. יא, איז השוכר את הפועלים איז ואמר להם, און ער האט זיי געזאגט אז וואס נאך וואס זיי געדינגען להשכים ולהערב, איך וויל עטס זאלטס זיך פעדערן אויפשטיין פרי און זאלטס און זאלטס ענדיגן שפעט, אין אנדערע ווערטער ער וויל עטס זאלטס קומען זאלטס זיך זאלטס ארויס זאלטס ארויסוואקן פון ענק הויז נאך פאר די נץ, די רגע ס'ווערט לעכטיג וויל איך זיך נישט זיין זאל זיין אויף די דזשאב סייט יא, און און איך וויל אז. אז איך וויל אז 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 עטס זאלטס בלייבן ארבעטן פון זריחת השמש ביז צאת הנשמה יא, איז בעצם וויל ער ער וויל זאל ארבעטן פון ווייסט איך מיין, און דאס איז בעצם די גאנצע פרק די די איינע פון די זאכן איז די יחס פון די עובד און די מעביד יא די ארבעטערס די רילעישאנשיפ רילעישאנשיפ מיינט וואס זיי קענען עקספעקטן יא וואס יעצט יעצט און. יעצט די שאלה איז וואס קען ער עקספעקטן נאך וואס האט אפגעמאכט מיט זיי זאלן ארבעטן, אז ווען דארפן זיי אנפאנגן די ארבעט און ווען קענען זיי ענדיגן די ארבעט, זיי מוזן ענדיגן די לעצטע מינוט ביינאכט אדער זיי קענען ענדיגן אפאר מינוט פריער זאל קענען קודם אהיים גיין יא, די זעלבע זאך זיי דארפן אנפאנגן זיי קענען ערשט ארויס גיין נאך וואס ווערט די נץ אדער ניין זיי דארפן ארויס גיין נאך פריער אז ביי די נץ זאל עס שוין זיין אויפן דזשאב. פארשטייט זיך אליינס אז תוס' רעדט אונז אויס אז פארשטייט זיך מען רעדט דא בסתמא, אזוי ווי געשמועסט כמה פעמים, מען רעדט דא ווען ס'איז ביי דיפאלט בסתמא, ווייל מען רעדט מען רעדט צו סעטן די סתמא'דיגע סטענדערט, ווייל אויב מען נעמט זיך אויס נעמט מען זיך אויס, מען קען זיך אויסנעמען וואס מען וויל, יא דאס איז פשוט, איך האב שוין אסאך מאל געזען ביי די גמרא, אבער דא רעדט עס תוס' אויס, אמאל האט מען געזען די רמב"ם רעדט עס אויס, יא ס'איז געווען, אמאל רעדט עס תוס' אויס די יסוד גלייך די אנפאנג בשם די ר"י, יא מען רעדט דא פון סתמא, אבער האבן געשמועסט אין סתמא איז זייער נוגע, קודם כל וואס איז די דיפאלט ביי, ווען מען האט נישט אפגעשמועסט, נאך וויל איך וויסן וואס איז די הלכה, און נאכדעם אויך האט מען געשמועסט די סתמא אסאך מאל סעט די סטענדערט וואס אונז האלטן אז דאס איז די סטענדערט, און נישט אייביג ווייס איך פונקטליך וויאזוי זענען צוקומען דאס איז די סתמא, אמאל מחמת פסוקים און מיר זעהן די גמרא אין די המשך, און דאס סעט די סטענדערט צו אין א פלאץ וואס איז נישט דא קיין קאסטום, על כל פנים דאס איז די נקודה פון די משנה דא. השוכר את הפועלים ואמר להם להשכים ולהעריב איז אזוי, במקום שנהגו שלא להשכים ולא להעריב, אינו רשאי לכופם, איז קענען זיי נישט גיין צווינגען צו די קידושין, פארוואס? ווייל וויבאלד ער האט נישט געזאגט בשעת ער האט זיך אפגעמאכט מיט זיי, איז ער האט אפגעמאכט אז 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 וויבאלד ער האט נישט געזאגט, כ'האב דא פריער אויסגערעדט אין די תוס' און די ר"י אז ער האט דאך נישט געזאגט, יא. איז שטייט נישט והתנם שטייט ואמר להם, יא משמע ס'נישט געווען קיין תנאי דא דעם עירוי, יא, איז ממילא איז קען נישט אוועק גיין פון די מנהג המקום, אויב די מנהג המקום איז לא להשכים ולא להעריב, יא, וואס הייסט לא להשכים ולא להעריב מיינט ער גייט זיך ארויס שיינערהייט פון די הויז ווען ס'איז נאך לעכטיג, ער גייט אהיים ווען ס'איז נאך לעכטיג, יא ער גייט נישט אהיים ווען ס'איז שוין אזוי טונקל, איז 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 אינו רשאי לכופם. יעצט רעדט די משנה וואס טוט זיך בנוגע עסן, וואסערע עסן אין די אפמאך נארמאל אין די סתמא'דיגע אפמאך גייט אז די די מעביד די ארבעטער איז מספק די מזונות פון די טאג פאר די פועל. איז מקום שנהגו לזון, אויב דאס איז די קאסטום אז מען געבט מזונות איז יזין, און אויך לספק במתיקה, אויב די אפמאך פלעגט זיין אז וואס אז מען פלעגט געבן אזעלכע מתיקה פלעגט מען געבן, ווייסט רש"י טייטש אז ס'מיינט מתיקה מיינט אזא סנעק וואס מען געגעסן מיט אזא ליפטאן אזא דיפ, אבער אדער די תפארת ישראל טענה'ט אז ס'מיינט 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 משקה, פלעגט געבן משקה ביי די ארבעט, יא, אלקאהאל, איך ווייס וואס, ביר, איז מקום שנהגו לספק במתיקה, יספק, אפילו האט זיך נישט אויסגענומען, ווייל הכל אלעס גייט כמנהג המדינה, אלעס גייט ווי די קאסטום פון די מדינה, יא. סאו ס'איז שוין דא א. זאגט די גמרא, מעשה ברבי יוחנן בן מתיא, ברענגט די גמרא, מעשה ברבי יוחנן בן מתיא, און מיר זעהן שפעטער אין די גמרא פארוואס וואס זאגט די גמרא מיט די מעשה, אבער רבי יוחנן בן מתיא איז נישט קלאר פאר אונז ווער ער איז געווען, ער ווערט דערמאנט אפאר מימרות פון אים אבער מער אזעלכע מיני מימרות פון גבול פון חסידות און הלכה, דאס איז בעצם וואס מיר זעהן דא, און ס'איז דא וואס זאגן אז ער איז די זון פון מתיא בן חרש, מתיא בן חרש איז א באקאנטע תנא וואס איז געווען אין די צייטן פון רבי יהושע בן חנניה, יענע יענע געגנט, רבי יהושע רבי יהושע מיט די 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 רבי אליעזר בן הורקנוס די תקופה, איז איז על כל פנים איז רבי יוחנן בן מתיא שאמר לבנו, ער האט געזאגט פאר זיין זון, צא שכור לנו פועלים, גיי דינג פאר אונז ארבעטערס. הלך איז ער געגאנגען ופסק להם מזונות אפגעמאכט מיט זיי אז זיי געבן מזונות, ער האט נישט ער האט נישט אויסגערעדט וואס איז די מזונות וואס איז אינקלודעד אין דעם. שבא אצל אביו ער קומט צום טאטן האט ער מודיע געווען פארן טאטן אז ער האט געדינגען ארבעטערס זיך מתחייב געווען מזונות, אמר לו האט ער אים געזאגט בני וויבאלד דו האסט זיך אויסגענומען מיט די ארבעטערס אז זיי געבן מזונות אפילו אם אתם עושים להם סעודת שלמה בשעתו אפילו אז זיי גייען מאכן ווי די סעודה פון שלמה המלך ווען ער האט געזעצן אין די כסא מלוכה אונז ווייסן די מעשה מיט אשמדאי, עס איז געווען א תקופה זאגט רש"י די גמרא ברענגט אין גיטין דף פ"ח עמוד ב', ס"ח עמוד ב', אז עס איז געווען א צייט וואס עס איז געווען נדחה פון זיין מלכות, עס איז געווען א הדיוט, פון דעם זאגט מען בזמן וואס ער איז געזעצן על כסא מלכותו, וואס ער איז געווען קעניג, עס איז געזעצן מיט א רואיגקייט אין דעם, און אפילו עס אים געבן. ווי ווי עושים להם כסעודת שלמה בשעתו לא יצאת ידי חובתכם עמהן, ביסטו נישט יוצא דיין חובה כלפי זיי, פארוואס? ווייל שהם בני אברהם יצחק יעקב, זיי זענען בני אברהם יצחק יעקב, וואס ווי רש"י ברענגט אראפ און בעצם איז די גמרא שפעטער מיר זעהן די גמרא אז די סעודה פון אברהם אבינו איז געווען גרעסער אפילו פון די סעודה פון שלמה המלך, ווי מיר זעהן שפעטער אין די גמרא, ממילא כל זמן אז דאס זיי נישט אין אנדערע ווערטער אז. אז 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 טאמער דו גייסט טאמער דו גייסט אפגעמאכט מיט זיי מזונות איז דארף איך זיי געבן מזונות וואס ס'פאסט פאר זיי, און דאס איך קען עס נישט אפילו עפארדן אזא מין זאך, ממילא איז עד שלא יתחילו במלאכה פאר זיי הייבן אן ארבעטן, איז צא אמור להם זאג זיי על מנת שאין אוכלהו אלא פת וקטניות בלבד. ווייל אויב איך דארף זיי צושטעלן ווי זייער סטענדערט יא איז האב איך נישט קיין וועג עכט זיך צוצושטעלן צו די סטענדערט. זעהט דא די גמרא רבי שמעון גמליאל אומר לא היה צריך לומר, ווייל הכל כמנהג המדינה, ממילא אפילו אן זאגן אויב די מנהג המדינה איז צו געבן פת וקטניות קען ער געבן פת וקטניות אפילו ער נעמט זיך נישט אויס. איז למעשה. למעשה, האט זיך דאס אויסגענומען. למעשה, דארף מען פארשטיין. ניין, דו זאגסט סתם, דו זאגסט סתם, סתם קען מיינען. שוין אנגעהויבן צו רעדן סאו. למעשה דארף מען פארשטיין אז די די, כ'וויל אויסרעדן כמה נקודות, כמה הרהורים אויף די דין פון די משנה, אויף די עצם זאך פון די משנה. קודם כל, קודם כל, כ'מיין ס'איז אביסל, ס'איז א, די דין פון די משנה איז די דין פון די משנה אז וואס אז ער זאגט אים אז טאמער דו דארפסט זיי געבן מזונות וואס ס'פאסט פאר זיי יא דארפסטו זיי געבן זאגט דארפסטו זיי געבן כסדר יא וואס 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 ליגט אונטער דעם וואס איז די געדאנק וואס ליגט וואס זאגט ער דא יא יעצט לאמיר נישט טראכטן לכאורה פשט איז אין אנדערע ווערטער ווייל ער ער איז אזוי מכבד יא אבער וואס טוט ער? מאכט נעמט זיך אויס געבן א פת אין קטניות, סאו צום סוף געבט ער א פת אין קטניות, יא? סאו סאו וואס שטייט דא אין די משנה? וואס וויל די משנה? וואס וויל די משנה? יא? וואס וויל די משנה? וואס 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 זאגט ער דא? וואס וואס וויל די משנה דא? נו די תירוץ איז, און איך מיין אז די תירוץ איז, אז די פשט אין די גמרא, פשט אין די משנה איז אזוי, פשט אין די משנה איז, אז די משנה האט מען פריער געשמועסט סוף פון די פרק, און ס'איז דבר נפלא מאוד. חזל די האבן זיך געזארגט, האבן געשמועסט פאר די ארבעטערס, וואס האבן חזל זיך געזארגט פאר די ארבעטערס? ווען מען זאגט חזל מיין איך דווקא חזל, וואס הייסט דווקא חזל? ווייל ווייל למשל להבדיל אין רוים אדער אין אדער אדער נאך פארדעם ביי די גריקס איז זיי גאנץ ווייניג אנגעגאנגען די פשוטע מענטשן. און בעצם האבן זיי בעיקר גערעדט א גאנצן צייט צווישן זיך, צווישן זיך עליטס און זאכן, און דאס איז געווען די עליט אדער די אדער די סאפיסטיקעיטעד סיטיזען אין דעם, פאר די פשוטע עם, אוודאי האבן זיי געזאגט אמאל לאוס און זאכן, אבער זיי האבן נישט געזוכט צו געבן בענעפיטס פאר זיי, נישט געזוכט זיי צו העלפן, נישט געזוכט זיי צו אויפצוהייבן, ס'איז געווען און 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 ס'איז געווען פאר ריזענס, יא, געוויסע וועגן זיי האבן געזאגט אקעי, זיי זענען נישט די זיי זענען נישט די אדם השלם פאר דעם איז די בריאה באשאפן געווארן. בסדר, דאס איז נישט זייער ארבעט, און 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 טאקע נישט צופיל געטון אין דעם, יא, למשל, למשל, די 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 די, לאמיר זאגן, געבן א דוגמא ווי ווי ווי, א רגע, סאו, וואס מ'דארף פארשטיין איז אז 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 אז. דאס איז למעשה די מציאות אז יוסיפון זאגט עס שוין דאס אז די חילוק פון די צדוקים מיט די פרושים דאס הייסט די חכמים איז אז זיי זענען זייער גרויסע עליטס און זיי האבן נישט קיין שייכות מיט די פאלק מה שאין כן די מה שאין כן די כת וואס זענען פרושים די כיתה פון פרושים זייערע חכמים זענען זייער זענען חלק פון די פאלק זענען זענען נישט נישט זיי זענען פאלקסישע מענטשן זיי זענען מענטשן וואס זארגן זיך די גאנצע צייט פאר די פאלק און דאס איז א חלק וואס האבן געשמועסט דאס איז בעצם זעט מען כסדר אין חזל. חזל זארגן זיך, ממש זארגן זיך, חזל נישט אזוי ווי אונז זענען צוגעוואוינט, מיר זענען מיט קליינע קינדערישע מין בליק, וואס זענען חזל? חזל זענען די וואס זענען, זענען, אוודאי זענען זיי אויך דאס, אבער וואס זיי זענען איז, איך מוז צו זאגן וואס איך מוז טון, וואס איך מוז נישט טון, און מצוות און דעם, און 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 מתקן זיין תקנות און דאס, אדער מפרש זיין די תורה, חזל זענען אסאך מער פון דעם, חזל בעצם זענען זענען פונקט אזוי ווי להבדיל די. די ראמען לעגיסלעיטערס וואס האבן זיך כאילו געזארגט אוועקצושטעלן די מדינה, אבער יעדער איינער לויט וואס איז פאר אים פריאריטי איז א זאך וואס ער וואס ער טרייט צו טון אין דעם, ס'טייטש איז די די רוימיים און די און די און די גריכישע האבן אוועקגעקוקט אויף די המון עם, זענען נישט צופיל. חזל זענען נישט פלעין מפרש די מצוות און די תורה, חזל זענען בעצם וואס זיי זענען אזוי ווי די באדי וואס נעמט קעיר פון דעם איד, ער געבט אים א אורחות חיים, אויף עני, נישט נאר. תורה און מצוות, תורה און מצוות, מוסר, און און עצות טובות פון ביזנעס, וועלכע ביזנעס זאל מען יא טון וועלכע ביזנעס נישט טון, רפואות, יא, רפואות, ווייסט עטס אז אין חזל איז דא רפואות, מ'וועט זען באלד עמוד ב' אביסל פון דעם רפואות, און מ'וועט היינט אביסל רעדן דערפון, רפואות איז דא, איז דא אין חזל בערך, אזוי האבן זיי געמאכט א חשבון, בערך 700 רפואות איז דא אין חזל, יא, עס איז א ריזיגע מספר, 700 רפואות, מען קען מאכן א אייגענע ספר אין רפואות, און געוויסע האבן געמאכט טאקע, געוויסע חכמים האבן עס במשך די לעצטע הונדערט יאר האבן פרובירט צו עבסטרעקטן די רפואות און זאכן, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, דא שטייט אין די גמרא ער האט געשיקט זאגן עפעס א דברי רפואות און אויך צוגעלייגט הזהרו בני עניים שבהן תצא תורה, אין די זעלבע שורה, ס'איז פונקט אזוי וויכטיג צו לאזן הערן הזהרו בני עניים שתצא תורה, פונקט אזוי וויכטיג צו לאזן הערן געוויסע ענינים פון רפואות, דאס איז געווען א זאך, ס'איז מורא'דיג ווי ס'איז נישט נאר, נישט, אבער לאמיר ארויסברענגען, ס'איז נישט נאר חזל ברענגען אראפ עניני רפואות. די עניני רפואות ווערן אראפגעברענגט אין די זעלבע נוסח ווי די עניני הלכה, ס'איז דא ברייתות בעניני רפואות, יא, ס'איז פונקט אזוי אינטערעסאנט אינפארמעישאן ווי די עניני הלכה, ס'איז גארנישט ווייניגער וויכטיג, ס'איז פונקט אזא ברייתא, ס'איז נישט סתם, נישט אזוי ווי כאילו דארט איז א צווייטע נוסח, ס'איז די זעלבע נוסח, די זעלבע סארט מין נוסח, די גמרא פרעגט כמה פעמים קשיות, יא, די גמרא פרעגט כמה פעמים קשיות, טאקע ווען מ'זעט די גמרא, מ'האט געהאט די גמרא אז איינער זאל אריינגיין צו איינע פון די שיעורים פון די אמוראים, ער זאגט אז ער רעדט צופיל פון ענינים דרך ארץ און אזעלכע זאכן. ס'איז שוין געווען דעמאלטס אזעלכע מיני מענטשן, יא, וואס האבן נישט, וואס האבן זיך אזוי גע. אבער דאס איז די מציאות, די מציאות, דאס איז וואס, דאס איז וואס אונזערע חכמים, ס'איז א מורא'דיגע זאך. און א חלק פון דעם איז אויכעט געווען, האבן געשמועסט, איז צו פשוט העלפן, העלפן די אידן, און זיי זענען געווען אזוי ווי, כעין אזוי ווי, איך וויל ארויסברענגען, זיי זענען געווען אזוי ווי די מעיארס, די גאווערנערס, זיי האבן געדארפט קעיר נעמען, זיי האבן געהאלפן די אידן, איך רעד אין די זין, געהאלפן אז די ביזנעס לייף זאל אנגיין, אין דעם האבן זיי געזאגט טאקע, די נפקא מינה למקח וממכר האבן געשמועסט שבת, נפקא מינה למקח וממכר. זאלסט וויסן ווי גרויס א סטענדערט פול איז, ווי גרויס א סטענדערט דאס איז, ווי גרויס איז דאס, אין היינט אין בית מדרש הערט מען נישט אזעלכע זאכן, יא קיינער גייט נישט אריין קיין בית מדרש, יא, און דאס איז אויכעט א חלק פון די פריערדיגע פרק און די פרק, דאס זיך זארגן צו די ארבעטער, אוועק שטעלן, ווען הייבט זיך אן די טאג, ווען ענדיגט זיך די טאג, קען מיינען וואס וואס וואס, נארמאלערהייט און די וואס טוען אין רעלידזשעס לאו האבן נישט קיין ריזן אריינצורעדן אין דעם, וואס איז א חילוק. זאג איך, דאס איז נישט קיין זאך, אין שעריא לאו, להבדיל, שטייט נישט ווען ער דארף אריינקומען צו ארבעטן און נישט אויסצוגלייבן, דאס איז דאס איז ציווילע זאכן, אבער חזל זענען, מען דארף מען דארף קוקן אנדערש אויף חזל, צו קוקן אין זייער רעלידזשעס לענס, עס איז ס'איז רעלידזשעס, אבער די די ביי זיי וואס וואס מיינט יהדות, עס מיינט געבן די גאנצע דרך החיים, יעדע זאך, יעדע זאך איז בכל דרכיך דעהו, אין א געוויסע וועג, שפעטער צוקומען די חסידים, דעם שם טוב, צוקומען צו די נקודה, מען קען דינען דעם אייבערשטן מיט גשמיות אויכעט, דארף נישט. די נקודה איז בעצם אריינגעטעפט אין א זאך וואס בעצם איז שוין אין חזל בעצם די נקודה. שפעטער און שפעטער ווערט מען מ'ווערט מער פארמאליסטיש אין די זאכן, און נאכדעם ווערט מען אזוי נאר הלכה און נישט דאס. ניין! יעדע זאך וויאזוי עס צו טון און וויאזוי עס ברענגט א מענטש צו זיין, בעצם איז עס זייער ענדליך וואס דער רמב ם זאגט די תורה. דער רמב ם זאגט לערנט אונז אויס אין מורה נבוכים אויף די תורה זאגט ער אז דער וואס איז געקומען די תורה? די תורה איז געקומען צו קודם כל מתקן זיין אז די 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 אז אז די מענטשן וואוינען אז זאל זיין א תיקון המדיני און אויך מיישב זיין די דעות אין די מענטש אבער אלעס לטובת די מענטש די זעלבע ארבעט האבן חזל געהאלטן זיי זענען ממשיך די זעלבע ארבעט די רמב ם זאגט עס אין זיין פילאזאפישע שפראך אבער דאס חזל האבן זיך געהאלטן אז ס'איז נישט דא סתם צו זאגן די מצוות און זאכן ס'איז די מצוות ס'איז צו מאכן בעסער די מענטש'ס לעבן געבן פאר די מענטש די ריכטיגע דעות יא דאס איז וואס בעצם חזל זענען ווייטער ממשיך צו טון יא דאס בעצם זענען ממשיך צו טון און. און דאס איז בעצם וואס זענען עוסק אין אזעלכע זאכן, דינים פון ארבעטערס און זאכן, נישט סתם דינים פון ארבעטערס, פלעין כאילו וואס איז די פרייז אויף דעם, וואס איז די זאך אויף דעם, עס איז נישט וואס איז די זאך, זיי וואלטן זיך נישט געדארפט אריינמישן, דאס קען מען איבערגעבן פאר די עסקנים זאלן מאכן, ניין, דאס איז פונקט אזוי וויכטיג פאר זיי, פונקט אזוי וויכטיג פאר זיי, און בעצם וואס איך פיל איז אז די פשט פון די משנה רבי יוחנן בן מתיא, די פשט אין די משנה איז אז. אוודאי, אוודאי למעשה האט ער זיך געמאכט א תנאי ער גייט נישט געבן פסי קטניות ווייל ער האט נישט, ער האט נישט קיין פסי קטניות. באט בעצם וואס ער זאגט איז, ער זאגט, דו דארפסט כאפן איין זאך, אז ווען דו האסט א אידישע ארבעטער, ער רעדט פון זיין קאמיוניטי, זאלסטו כאפן אז ס'איז אזוי ווי קונה אדון לעצמו. ער וויל טוישן דיין יחס צו ארבעטער, קוק נישט אן די אידישע ארבעטער ווייל ער דארף זיי גייען פארדינגען פאר דיר, דו נעמסט דאך אויס מזונות, מיינסטו קענסט אים געבן עפעס א ברויטל אין דעם? ווייסט ווער ער איז? דו ווייסט אז בני אברהם יצחק יעקב? דו ווייסט אז דיין ברודער? דו ווייסט דערפון? סאו דו ווייסט אז דו דארפסט רעדן צו אים? בסדר, דו קענסט נישט געבן די זאך וואס בעצם וואלט געדארפט זיך קומען פאר אים, עסטו מוזן מאכן א תנאי, אבער דו ביסט יעצט, ביז יעצט האט מען געזאגט, לכאורה ווער איז דער מער? דער מעביד, דער בעל הבית, ער איז אן די טאפ און נאכדעם די ארבעטער. זאגט מען ס'דרייט זיך פונקט פארקערט, ווען דו האסט די ארבעטער, דו דארפסט אים בעצם צושטעלן ווי אברהם אבינו צו יעקב. אקעי, סאו וויאזוי דרייסטו דיך ארויס? עסט למעשה מוזן מאכן א תנאי, א תנאי קען מען מאכן. אבער די עיקר איז די מעסעדזש, איך האלט רבי יוחנן בן מתיא איז בעיקר קומט זאגן, די עיקר וואס ער קומט זאגן איז בעצם, ער קומט דיך אויסלערנען אין די משנה קומט ער דיר זאגן אז ס'גייט פארקערט, די ארבעטער איז אן די טאפ, נישט דו ביסט אן די טאפ, יא די ארבעטער איז אן די טאפ, די פשט איז, בעיקר וואס ער וויל מיר ארויסברענגען איז די נקודה אז די יחס צו די ארבעטער, ס'איז ממש א המשך וואס מ'האט געהאט א מינוט צוריק פון רב, וואס רב זאגט וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן צו ארבעטער, יא, און דא איז ווייטער א המשך צו די נקודה, בעצם זאגט ער מיר די וועג ווי דארפסט טריטן אן ארבעטער איז, זיי זענען בני אברהם יצחק יעקב, איי איי ער פארדינגט זיך ער ארבעט זיך, בסדר ער איז א שווערע מצב, אבער דאס איז ער, ער איז א בני אברהם יצחק יעקב, דאס איז ער, און ממילא אויב עפעס דו דארפסט דאגה'נען אז דו דארפסט לכאורה אים באשפייזן אין א אופן אפילו מער ווי שלמה המלך, ממש גוזמאות, אפילו מער ווי שלמה אברהם אבינו, נאר וואס דען, קענסט דיך נישט, דארפסטו מאכן א תנאי, אבער כאילו די פשוט'ע תפיסה וואלט געווען, איך דארף נישט מאכן א תנאי, פארקערט, זיי דארפן מאכן א תנאי אויב זיי ווילן באקומען מורא'דיג גוטע שפייז. דאס מיינט זאגן זיי זענען בעצם אין א שוואכערע מדריגה. זאגט ער ניין, ס'איז פונקט פארקערט, זיי גייט פונקט פארקערט, ס'גייט אז דו דארפסט מאכן א תנאי אז זאלסט נישט דארפן צאלן, ווייל אבער דאס וויל קומען לערנען אז וויאזוי די יחס צו ארבעטער דארף זיין, דאס איז פשט דא, דאס איז פשט דא אין די משנה. קען איך נישט צולייגן. נו? נישט זאלסט פילן גוט האסט גענומען פון זיי קעיר. פיל נישט גוט איך נעם גוט קעיר פון מיינע ארבעטערס ווייל ריעלי דארפסטו קעיר נעמען אסאך א העכערע לעוועל. נו, קיצור. אלץ איז זאכן, די אלטע פוינט איז זייער פשוט צו פארשטיין דאס, די אלטע די פוינט איז, ווייל יעדע זאך ברענגט מען ארויס פון א מורא'דיג קיצוני'דיגע אופן, אבער די געדאנק איז די געדאנק, די יחס צו א מענטש זאל האבן צו זיין ארבעט. די ערשטע חלק פון די משנה וואס איז מנהג המקום אלעס. מיר צוקומען באלד רעדן אקעי לאמיר נאר, איז למעשה דאס איז די דין פון, דאס איז די דין פון רבי יוחנן בן בתירא, פארשטייט זיך אז מען קען נאך אסאך רעדן דערפון, ארויסברענגען, אבער דאס איז זייער וויכטיגע נקודה צו די יחס צו ארבעטער, איך וויל ענדיגן די שמועס. און נאכדעם לערנען אביסל די גמרא, מ'האט אבער אריינגעצויגן אפאר מינוט, אבער ס'איז אביסל א גדל'טע, מיט איין נקודה נאר, מיט א מורא'דיגע, א מורא'דיגע בריוו, מורא'דיגע בריוו, איז. יא, אין שאלות ותשובות משפטי עזיאל, ס'איז געווען רבי בנציון חי עזיאל, ער איז געווען דער ספרדישע רב הראשי, די זעלבע צייט וואס די אנדערע אשכנזישע איז געווען דעמאלטס הרב קוק, בקיצור איז על כל פנים, איז רבי בנציון חי עזיאל אין זיין תשובה ספר משפטי עזיאל כרך ד' חושן משפט סימן מ"ב, איז אין תרצ"ח, האט מען אים אנגעפרעגט דארטן, דער פועל המזרחי האט אפגעפרעגט אז וויאזוי דארף מען זיך מתייחס זיין צו ארבעטערס, איז שטייט אזוי, ד' טבת תרצ"ח תל אביב, לכבוד הוועד הפועל של הסתדרות הפועלים המזרחי בארץ ישראל שלום וכל טוב, אחים יקרים אהובים, בהמשך למכתבי אליכם מיום י"א דנא, הנני ממציא לכם את תשובתי המצורפת בזה, ועלי להגיד לכם, כי שאלותיכם אלה כל אחת כשלעצמה היא נושאים חשובים לעיון רב ומסתעפים לפרטים מרובים, אבל כדי לא להלאותכם און צו מאכן מיד בפלפולים ועיונים הקשורים בפרטי הלכות בספרי הפוסקים הראשונים והאחרונים, קצרתי את דברי עד כמה שזה אפשר, אבל לא הרשיתי את עצמי להשיב לכם הלכות פסוקות בפסקים קצרים, לפי שחובת כל משיב שאלה הלכה לבאר מקור הלכה בתלמוד ופוסקים לבאר את נימוקיו. זאגט ער אזוי, הבעלים חייב להתנהג עם העובדים במידת אהבה וכבוד, עין טובה ונדיבות לב, יחס אהבה וכבוד כיצד? יחס בעל הבית אל הפועל צריך להיות יחס אחווה כאל אדם שווה ועוזר לו להשלמת עבודתו, די וועג אידישע וועג איז אז קוק אים אן ווי א פארטנער ער העלפט דיך צו ענדיגן דיין ארבעט, ולא יחס של נחות דרגה ווי איינער וואס איז א שוואכערע לעוועל המביא לידי מעשים שיש בהם משום העלבה והכלמה, כי באותה מידה שנזקק הפועל לבעל הבית ער דארף זיין דזשאב, כך זקוק בעל הבית אל הפועל, ובהשתתפותו נשלמת פעולתו של הבית. עין טובה ונדיבות לב כיצד, חובת בעל הבית שלא להתנהג עם פועליו ופקודיו במידת דין קפדנות, אלא להיפך בעין יפה ולב נדיב, ולקיים בעצמו למען תלך בדרך טובים ואורחות צדיקים תשמור, וכן מסופר בגמרא און ברענגט די מעשה פון רבה בר בר חנה וואס האבן געהאט היינט אין די גמרא אין סוף פון די פרק, עובדה זו משמשת לקו המידה להתנהגות עדינה של בעל הבית עם פועליו בכל עניני העבודה ושכר פעולותיה. יא. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע גמרא, שטייט אין די משנה אז איינער וואס דינגט סתם ארבעטער קען זיי נישט צווינגען מער ווי די מנהג המקום, זאגט די גמרא וואס די חידוש, פשיטא אויב מען האט זיך נישט אויסגענומען ספעציעלע תנאים בשעת די בשעת די שכירות דארף מען טון לויט די קאסטום אין די פלאץ, וואס איז וואס קומט די תנא דא לאזן הערן אז וואס ער קען זיי אז ער קען זיי נישט צווינגען להשכים ולהערב, אמרו לא צריכא. מען רעדט דא באופן דתפר ליה אגריה, אז די פשט איז ער האט זיך מתחייב זיי געווען צו געבן פאר זיי א העכערע פרייז פון וואס איז די קאסטום אין יענע פלאץ, מהו דתימא ער וואלט געקענט טענה'ן אפילו איך האב זיך נישט אויסגענומען אז ער זאל קומען פריער און ער זאל גיין שפעטער, איז מהו דתימא הא דתפר לכו אגרא פארוואס האב איך מוסיף געווען אדעתא דמקדמיתו מחשכיתו בהדא אז ער זאל קומען פריער און ענדיגן שפעטער, יא, וועגן דעם האב איך צוגעלייגט די געלט. קא משמע לן ניין, אז זיי קענען זאגן אז דאמרי ליה ניין, אז האי דתפרת לה דאס האסט צוגעלייגט געלט, אדעתא דעדינא לך עבודה שפירתא, אז געוואלט זאל מען טון א גוטע דזשאב, א גוטע דזשאב, וואס מיינט אבער נישט זאגן אז זיי דארפן טון אנדערש ווי די קאסטום איז פון ווען אריינצוקומען אדער ווען ארויסצוגיין פון די ארבעט. ס'דא אסאך וואס צו לערנען פון די גמרא מ'וועט באלד זען. אמר ריש לקיש, ריש לקיש געזאגט, ריש לקיש לערנט אונז אויס אז ווען די ווען די זמן ווען די ארבעטער גייט אריין צו די ארבעט און ווען גייט ער אוועק פון די ארבעט, זאגט ער פועל בכניסתו, ווען ער קומט אריין פון די צו צו די שטאט יא איז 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 אנטשולדיגט בכניסתו מיינט ווען ער קומט צוריק אריין ער קומט אהיים ווען ער קומט אהיים פון די פעלד צו די שטאט יא אונז רעדן בעיקר פון כניסתו ווייל די עיקר דזשאבס פון אידן האבן געשמועסט שבת איז געווען עובדי אדמה דאס איז געווען די עיקר דזשאבס פון אידן האבן שוין געשמועסט דערפון פון ספר יוסיפון זאגט אזוי אידן זענען נישט געווען אזעלכע גרויסע ביזנעס לייט נישט ליב געהאט ביזנעס אפילו און די צוואה פון יששכר על כל פנים איז פועל בכניסתו ער קומט אריין צו שטאט סוף פון די טאג פון די ארבעט. איז. די זמן פון די זמן פון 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 גיין איז משלו, דהיינו אז נאר צאת הכוכבים נאך ס'איז געענדיגט ארבעטן נאר דעמאלטס קען ער זיך ארויסלאזן זוכן די היים, מ'קען נישט גיין פריער, מה שאין כן ביציאתו ווען ער גייט ארויס פון די שטאט צו די ארבעט משל בעל הבית, דהיינו ער דארף נישט אויפשטיין ביי די עמוד השחר און שוין ארויסגיין, נאר וואס דען נאר וואס דען ער קען ארויסגיין ווען ס'איז נאכדעם וואס ס'איז שוין דא זריחת השמש, און די זמן הליכה איז אויף די חשבון פון די זמן פונעם בעל הבית, כאילו ס'איז שוין אויף די חשבון פון די זמן פונעם בעל הבית, שנאמר, אבער תוס' איז מסביר, די תוס' איז מסביר די טעם החילוק איז, די תוס' ווייל די יציאה למלאכה איז דאך לצורך בעל הבית, ווייל איך גיי דאך יעצט ארויס לצורך דיך, מה שאין כן צוריק אהיים גיין איז נישט לצורך פון בעל הבית, דאס איז דיין צורך, יא? ממילא וועגן דעם איז עס פארט פון די דזשאב. אנדערע ווערטער, די חסידישע ספרים האבן זייער ליב געהאט די גמרא, אז די הכנה צו די מצוה איז אזוי ווי די מצוה אליינס, יא, דאס איז שוין א חלק פון די מצוה אליינס, יא, דאס האבן זיי געזען אין די געדאנק אז אז דאס באלאנגט שוין אויף די בעל הבית, וואס זאגט חסידישע רעבעס אז זיי האבן זיי האבן זיך זייער פארשפעטיגט אין מצוות, האט זאגט מען נאך אז זיי האבן געזאגט אז ניין אז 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 ביציאתו משל בעל הבית, יא, פשט איז אז דאס איז שוין א חלק, איך בין שוין אין די מצוה, די פרעפערעישאנס אין די מצוה, יא. פארשטייט זיך אליינס מ'טאר עס נישט נעמען אויף הלכה למעשה, ס'איז דא הלכות און זאכן, אבער די פוינט איז די געדאנק האט אין זיך עפעס א נקודה, און מ'זעט דא די נקודה חושן משפט על כל פנים זעט מען, דא ווייס איך נישט אויב מ'קען אריינמישן חושן משפט צו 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 אורח חיים יורה דעה, אבער דא פאר געדאנק קען מען זיכער. שנאמר שטייט אין פסוק, ברענגט ער א אסמכתא, שטייט אין פסוק, תזרח השם ביי ברכי נפשי, די הערליכע קאפיטל ברכי נפשי, די דוד המלך'ס קאפיטל, איז ביז יעצט אונז זאגן ברכי נפשי, ווער ס'זאגט ברכי נפשי, ברכי נפשי איז א קאפיטל התבוננות אין די בריאה און דעם, אבער יעצט, אבער יעצט, יעצט איז דא א נייע זאך וואס מען געדענקט און מען לערנט מען זאגט ברכי נפשי, אז ווי די דינים פון ארבעטער שטייט אין ברכי נפשי, ווייל שטייט תזרח השמש יאספם ואלמונותיו ירבצון, יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב, דהיינו ביי די זריחת השמש, דעמאלטס נעמען זיך צוזאם די חיות פון די וואלד און זיי גייען צו זייער באהעלטעניש, ווייל ביינאכט זענען זיי אינדערויסן, און דעמאלטס גייט ארויס דער מענטש צו די עבודת השדה, און ער ממשיך צו ארבעטן ביז עד הערב, דהיינו, די זמן ארויסצוגיין איז ביי די נץ, און ווען ער גייט ביז ביינאכט ביז די צאת הכוכבים, צאת הכוכבים, דעמאלטס ווערט נאכט, מילא זעט מען דאס, זעט מען א רמז צו די נקודה אז וואס? אז גיין גייט ער ארויס ביי די נץ החמה, תזרח השמש יאספם, אבער ווען יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב, פרעגט די גמרא, וואס איז די גאנצע זאך ריש לקיש, דאס איז זייער שיין, וואס איז ריש לקיש קובע אז ווען ריש לקיש זאגט אונז אז וואס אז ווען איז עס הייבט זיך אן די זמן און ווען ענדיגט זיך די זמן, ולית היכא נהיגא, זאל מען זען וואס די מנהג איז, וואס די קאסטום, וואס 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 דארף ער האבן א פסוק און דאס, ענטפערט די גמרא, ער רעדט בעיר חדשה, ער רעדט א נייע שטאט וואס איז נאכנישט דא קיין קאסטום, פרעגט די גמרא אפילו א נייע שטאט, נחזי מהיכא קאתי, זאל מען זען פון וואו קומען רוב מענטשן, און זאל מען גיין נאך די קאסטום, דאס איז לגבי דיני מנהג ברענגט מען די גמרא אסאך, ענטפערט די גמרא מען רעדט דא בנקוטעא, נקוטעא מיינט ס'איז א פלאץ וואס איז נישט דא, ס'איז געקומען פון אלע פלעצער איז געקומען, ס'איז נישט דא קיין מעדזשאריטי, יא, די נייע שטעטלעך, מילא אויב אזוי איז דארף מען וויסן וואס זאגט די דין, יא אוודאי מען קען זיך אויסנעמען וואס מען וויל, אבער וואס זאגט די דין תורה? איבעית אימא זאגט די גמרא, און איך האב זייער ליב די לשון, אז ריש לקיש רעדט אפילו א מנהג, א שטאט האט א מנהג, אבער מען רעדט דאמר להו די בעל הבית זאגט פאר די ארבעטערס, דאגריתו כפועל דאורייתא, איך וויל וויסן די פועל פון די תורה, כפועל דאורייתא, איך וויל וויסן די פועל פון די תורה, וואס די תורה זאגט, יא, אזוי ווי אסאך מאל א מענטש האט א ספק, א מענטש האט א קאנטרעקט, מאכט א קאנטרעקט, האט א ספק מיט יענעם, איי דאנט נאו, באט לאמיר אריינשרייבן דיס טינג, איי פאלאו וואט די לאו סעיס, יא, דאס איז בעצם די געדאנק, דאס זאגט ער בעצם, זעט אויס אז א פלאץ וואס. ס'איז דא א מנהג, אבער די צוויי מענטשן קומען זיך נישט גוט אויס, זאגן זיי, איך וויל טון וואס די לאו זאגט, וואס די דין דאורייתא זאגט, אויף דעם זאגט ריש לקיש, וואס די דין דאורייתא, וואס די דין דאורייתא, מיינט ער די רמז אין ברכי נפשי. וואס וואלט די תורה געזאגט? יא, וואס וואלט די תורה געזאגט אויף אזא זאך? זייער גוט, ריש לקיש זאגט אונז וואס וואלט די תורה געזאגט אויף אזא זאך, יא, יא, זייער גוט, דאס איז פארשטאנען. אגב, די גמרא ברענגט די פסוקים אין ברכי נפשי, תזרח השמש יאספם ואלמונותיו ירבצון, יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב, דרש'נט די גמרא ווייטער, דרש רבי זירא. ואמרי לה תני רב יוסף, א שיינע דרש, מיינט וואס שטייט אין פסוק, תשת חושך והוא לילה בו תרמש כל חוסי יעל. לכאורה איז עפעס א דאפעלטע לשון, תשת חושך והוא לילה, חושך אליין ווערט אנגערופן לילה, שטייט אין פסוק לחושך קרא לילה, יא, דאס איז עין יעקב, און מפרש תשת חושך והוא לילה מיינט זה העולם הזה שדומה ללילה, אז דאס איז די וועלט וואס איז דומה ללילה, פארוואס איז די וועלט דומה ללילה? ווייל דאס איז פינסטערניש, די וועלט איז א וועלט וואס איז נישט קיין רוחניות'דיגע וועלט, ס'איז א גשמיות'דיגע וועלט, יא, ס'איז פול מיט חומר אין דעם, איז נישט כולו שכלי, ווי דו זאגסט, ס'איז כולו, עס איז דומה ללילה, בו תרמש כל חוסי יער, אלו הרשעים, הרשעים שבו, די חיות אין די וואלד זענען די רשעים, יא, שדומים לחיות שביער, וואס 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 זענען דומה צו די חיות שביער, יא, און רש"י לייגט, רש"י לייגט צו, דהיינו זאגט רש"י, לשון רש"י איז, רש"י, רש"י זאגט, אלו רשעים שבו שמניחין להם, די אייבערשטער געבט זיי. יכולות להלך ברשעם ואין נפרעין מהם, זענען אזוי ווי די חיות אין די וואלד, יא זיי קענען טון וואס זיי ווילן, זענען ווידזשילענטעס, אזוי אויך זענען די רשעים, זענען זייער שיין, די בעל דרשן לייגט עס אראפ אז עס גייט אראפ אויף די וועלט, און אויף די וועלט איז דא אויך דא, עס איז אזוי ווי ביינאכט און פינסטערניש און אזא וואלד, און דאס זענען די חיות אין די וואלד זענען די רשעים וואס זיי קענען טון וואס זיי ווילן, אין א געוויסע מין וועג. און אויף דעם פסוק ממשיך, אבער תזרח השמש יהיו יסופין ועונותיו ירבצון, יא, תזרח השמש מיינט ס'איז לצדיקים, ס'וועט אויך אויפשיינען, ס'וועט אויך אויפשיינען, דער בזכות די צדיקים, וואס פירן זיך אויס רייטשעס אויף די וועלט, מצוות און מעשים טובים, איז לעתיד לבוא, ווען משיח וועט קומען, איז בעולם הבא יאספון וועלן ווערן לעומת זה יאספון די רשעים זענען ווערן צוזאמגעזאמלט לגיהנום, ועמונותיו ירבצון, מה שאין כן לצדיקים איז ועמונותם ירבצון שאין לך צדיק וצדיק שאין לו מדור לפי כבודו, יעדע איינער וועט באקומען לויט זיין לעוועל. און בעצם דאס זענען דרשות פון חיזוק אונז האבן נישט קיין אהנונג וואסערע צרות און יסורים זענען אידן דורכגעגאנגען במשך הדורות און אין די תקופות און זאכן, און מ'זעט אז עס גייט אזוי שלעכט און די גוים זאגן זעט מען די אידן זענען נישט געטשאוזן פיפל און די אלע זאכן, און דאס זענען בעצם חיזוק דרשות און זאגן אז דאס איז בעצם מרומז אין ברכי נפשי אז די וועלט איז אזוי א פינסטערע וועלט און די וועלט טאקע א וועלט איז א וועלט פון חושך ס'איז א וועלט פון חומר און טאקע אין די וועלט טאקע זענען די רשעים די רשעים טאקע זענען מצליח אזוי ווי די חיות זענען מצליח אינעם וואלד אבער מ'וועט אנקומען צו די פערפעקט פלאץ די פלאץ אין די עולם הבא דארט וועט איר זען אז יעדער צדיק וועט באקומען פאר יעדע זאך וואס ער טוט וועט ער באקומען זיין אייגענע מדריגה זיין אייגענע זאכן אין גן עדן ס'איז זייער א שיינע דרש יא און איז ער ווייטער ממשיך. יצא אדם לפעלו, יצאו צדיקים לקבל שכרם, מלעבודתו עד הערב, ומי שהשלים עבודתו עד הערב, דער וואס האט ממשיך געווען זיין ארבעט ביז די טאג וואס ער איז געשטארבן, איינער וואס איז געווען א צדיק כל ימיו, נישט איינער וואס איז חס ושלום טועה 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 לראשונות, דאס האט מען שוין געהאט אין גמרא קידושין דף מ עמוד ב', אפילו געווען א צדיק גמור כל ימי חייו טועה לראשונות פארלירט ער אלעס. ציילט די גמרא, אגב די גמרא האט געדרש'נט א פסוק תשית חושך ויעלהו, ציילט די גמרא א אינטערעסאנטע מעשה. רבי אלעזר ברבי שמעון. אשכח להו פרווגנא דקא תפיס גנבא, האט געטראפן עס איז געווען איינער וואס איז געווען איינער וואס איז געווען ממונה מטעם המלך די גוי'אישע מלך צו כאפן גנבים, קיצור ער איז געווען א פאליס אפיסער און ער האט געארבעט א אידישע פאליס אפיסער וואס האט געארבעט פאר די גוי'אישע די גוי'אישע ווייס וואס די מוניציפעל דארט כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען, אמר ליה האט ר' אלעזר בר' שמעון הייליגער ר' אלעזר בר' שמעון געזאגט היכי יכלת ליה. וויאזוי לאמיך, זאגט ער, כאילו, ער האט געוואלט פארשטיין וויאזוי, וואס איז דיין, וואס איז דיין וועג, דיין אינטעראגעישאן מעטאדס, וויאזוי כאפסטו גנבים, וויאזוי כאפסטו דאס? זאגט ער, לאו כחויתא מיתלא, די רשעים זענען דאך נמשל צו די חיות אין די וואלד, וואס די חיות אין די וואלד באהאלטן זיך בייטאג און זיי, און ביינאכט קומען זיי ארויס, כאילו, כאילו, וואס זענען, וואס זענען דיינע מעטאדס, דיין פאליס מעטאדס, יא? דכתיב בו תרמש כחית יער, ואיכא דאמרי. מענטשן שלאפן ביינאכט. וואס? דעמאלטס די נארמאלע מענטשן זענען געשלאפן ביינאכט. יא, קיצור וואס איז, ניין. כ'פארשטיי אבער יא יא אייביג זענען מענטשן געשלאפן ביינאכט מיינט צו זאגן כ'הער היינט מער אויך כ'הער באט דא יא וואס איז וואס איז דעם ואיכא דאמרי דא וואס זאגן מהאי קרא קאמר ליה קומט פון די פסוק יערה במסתר כאריה בסוכו דער רשע לאקערט אין די באהאלטענע פלאץ צו קענען גזל'ן די עני אזוי ווי א לייב וואס וואס באהאלט זיך אין אזא סוכה נאנט צו מענטשן על כל פנים כדי מענטשן זאלן זיך נישט קענען אפהיטן און נאכדעם זאל ער קענען כאפן זיי. ממילא דא אויך, דילמא שקלת לצדיקים שבת כרשיעי, וויאזוי ווייסטו אז דו כאפסט טאקע די ריכטיגע מענטשן, אפשר איז פארקערט, ווייסט איך מיין, ס'איז אזוי ווי היינט אפילו עד היום הזה, ווייסט מען אסאך אומשולדיגע מענטשן, וואטס יור מעטהעד, יא, וויאזוי וויאזוי ארבעטסטו, זייער שיין, וואס איז דיין מעטהעד? אמר ליה, האט אים דער ממונה געזאגט, מאי אעביד, וואס זאל איך טון, דו קומסט מיר באשולדיגן אז איך נעם הלבנא דמלכא, איך מיין, איך ארבעט פאר די גאווערמענט, איך מיין, וואס זאל איך טון, איך מיין, איך. דו האסט עפעס א בעסערע מעטהעד? ביסט גערעכט, ס'איז טאקע נישט אזוי פשוט, און ער קען אמאל, מסתם האט ער מודה געווען אז ס'קען אמאל געשען מיסטעיקס, אבער ליסן, אלמלא מלכות, מ'דארף דאך האבן א, מ'דארף דאך האבן א זאך, יא? איז אויף דעם זאגט ער, אמר ליה, אמר, האט אים געזאגט, תא אגמרך היכי תעביד, איך וועל דיר אויסלערנען, איך וועל דיר אויסלערנען א וועג, וויאזוי צו באסטן גנבים, זייער א זיסע גמרא. עיל בארבע שעה לחנותא, גיי אריין די פערטע שעה פון טאג, יא, גיי אריין דעמאלס, עס איז די צייט פון פרישטאג, יא, די פערטע שעה פון טאג, יא, רש"י ברענגט על פי די גמרא אין ברכות אז די סעודת שחרית איז בארבע שעות, גיי אריין דעמאלטס לחנותא צום סטאר, גיי אריין צום געשעפט צום קרעטשמע, און וואס פארקויפט עסן, איז כי חזית איניש דקא שתי חמרא, אויב דו זעסט איינער וואס טרינקט וויין, וקא נקיט כסא בידיה, אדער האלט א כוס אין די הענט, וקא מנמנם ער דרימלט, יעצט איז קוים צופרי, 10 אזייגער אינדערפרי, שלי עילויה, געפין אויס וואס גייט דא פאר, אי סבר מדרבנן הוא, טאמער איז א תלמיד חכם, וניים און ער דרימלט, דאס פארשטיי איך. אקדים קדים לגירסא, ער האט דאך נישט אויפגעשטאנען יעצט, ער איז שוין געווען אינמיטן די נאכט, איז שוין אויפגעשטאנען צו אנגרייטן א שיעורים און זאכן און ער שלאפט איין, יא דאס איז א נארמאלע זאך, דאס איז נישט דאס איז נישט פאני. אי פועל הוה, אויב אויב איז א ארבעטער, איז קען זיין דקדים קא עביד עבודתיה, האט ער געדארפט אויפשטיין פרי צו די ארבעט, ממילא איז ער מיד, פארשטענדליך, איז שוין אויף שעות, ס'איז נישט צו פרי פאר אים. יא, ער קומט נישט יעצט אין די מקווה נפתלי, יא, ואי עבודתיה בליליא. אויב די פשט און ממילא איז אויב למשל ס'ווערט נתברר אז ער איז א אומן וואס טוט די ארבעט ביינאכט, איז דא אזאך אומן וואס טוען די ארבעט ביינאכט, קענסטו אויך נישט זאגן איז א גנב, פארוואס? ווייל קען זיין געטון די ארבעט ביינאכט, וועגן דעם דרימלט ער. איי מ'האט נישט געהערט די קול פון מלאכה, לכאורה אויב ער ארבעט ביינאכט וואלט געדארפט הערן די קול, ס'קען זיין רדידה רידד, זיין ארבעט איז ער מאכט אזעלכע סטרינגס פון אייזן און פון גאלד, און דאס איז זייער א א דקות'דיגע מלאכה, ס'מאכט נישט אפילו קיין נויז ווען ער טוט ארויס די סטרינג, מילא ווייל אויב דו ווייסט אז עס קען זיין אז אז ער איז א מייסטער פון, שוין. טאמער למשל אבער אי לא, טאמער למשל, בעצם וואס ער זאגט איז מ'דארף מאכן פראופיילינג, לאמיר זען די פראופייל, אויב ער איז א תופר דרבנן עקס קענסטו נישט, נישט ווייל איך ווייס זיכער נישט, אבער דעמאלטס קענסטו נישט, אויב ער איז א ארבעטער וואס ארבעט ביינאכט אויך נישט, אויב איז א ארבעטער וואס אפשר איז אויפשטיין פרי אויך נישט, ואי לא, טאמער דו ווייסט קלאר ער פיט נישט די פראופייל, איז דעמאלטס איז מוכרח דגנבא, דעמאלטס איז מוכרח, וואס? אפשר איז א בעיקער וואס גייט באקן ברויט. אבוויעסלי, זעהט אויס מען זעהט, רעדט זיך פון ריעליטי, יא דאס איז א פארט פון די פריערדיגע זאך וואס ער זאגט. ואי לא, און טאמער ס'ווערט זיך נתברר ער האט גארנישט פון די אלע זאכן, איז מוכרח אז ס'איז א גנבא איז א גנב ותפסיה און מען קען אים כאפן. קיצור, ער האט אים געגעבן א וועג פון אינטעראגעישן וויאזוי פראופיילינג, א געוויסע מין וועג. אישתמע מילתא בי מלכא, האט מען געהערט די עצה און ביי די בר מלכא. פארשטייט זיך בר מלכא מיינט נישט די מלך פון רוים און דאס, ס'מיינט זאגן די מוניציפעל, די נציב יא וואס נעמט קעיר פון די פלאץ. אמרי האבן זיי געזאגט קריינא דאיגרתא איהו ליהוי פירנקא, ס'הייסט דער וואס ס'ליינט דעם בריוו זאל ער זיין די שליח צו מקיים זיין וואס ס'שטייט דארט, דהיינו ר' אלעזר זאל געבן די עצה, וואס? אז ער זאל ווערן פאליס אפיסער. אז ער זאל ווערן די פאליס אפיסער, איז האט מען געוואלט אים מאכן פאר א אפיסער. אתיוהו לר' אלעזר בר' שמעון וקא תפיס גנבא ואזיל, איז ער געגאנגען, מ'האט געמיינט ר' אלעזר בר' שמעון, און טאקע, און אזוי איז ער געווארן אנגעהויבן צו ווערן א פאליס אפיסער. שלח רב יהושע מכרכא, חומס בן יין, חומס בן יין מיינט חומס איז אזוי ווי א רשע, בן יין, זאגט ער דו ביסט דאך א זון פון ר' שמעון בר יוחאי, די הייליגע ר' שמעון בר יוחאי, יא, געווען אין מערה צוזאמען מיט אים, צוזאמען מיט דער ר' אלעזר, יא, עד מתי אתה מוסר את עמו של אלקינו להריגה, יא, ווי לאנג וועסטו גיין איבערגעבן אידישע קינדער להריגה, יא, ווייל דארט איז געווען זייער שטרענג, ווייל א גוי, האט מען געשמועסט אמאל, גוי נהרג האט פחות משוה פרוטה, ווייל דאס איז די דין א גוי, יא, דאס איז די דין א גוי. איז שלח ליה, האט אים ר' אלעזר געזאגט, קוצים אני מכלה מן הכרם, איך קען נישט איבער וואס די גאווערמענט עפעס וויזשילענטיס, איך גיי דאך איבער, וואס איז שלעכט אז איך ארבעט אין די פאליס, ביי די פאליס, איך גיי דאך איבער די וואס די וואס זענען די קוצים, די שטעכעדיגע וואס מ'דארף נישט האבן. זאגט די גמרא, שלח ליה, האט רב יהושע מכרכא צוריק געענטפערט, יבוא בעל הכרם ויכלה את קוציו, ניין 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 ניין, דו ביסט א איד, גיב נישט איבער קיין אנדערע אידן, איי זאגסט זיי זענען קוצים, איז דער אייבערשטער וואס ער איז דער בעל הכרם זאל ער אוועק נעמען די קוצים, יא. זאגט די גמרא, יומא חד פגע בהו ההוא כובס, איין טאג האט דער וועשער געטראפן רב אלעזר, און זעט אויס אז דאס וואס רב יהושע מכרכא האט געזאגט אויף אים חומס בן יין איז ספרעד, יא, איז קרייה חומס בן יין, האט ער זיך אנגערופן דו חומס בן יין וואס דו ביסט, יא. אמר האט ער געזאגט אזוי, מדחציף כולי האי, ער איז אזא מין מחוצף, שמע מינה רשיעא, מוז זיין ער איז א רשע. רב יהושע בכרכא איז נישט קיין מחוצף, רב יהושע בכרכא איז א איז א איז א איז א איז א איז א איקוועל מיט אים, יא, אבער ער איז א קאלעגע, יא, אבער דא. אמר להו, האט רב אלעזר געזאגט פאר די אנשי המלכות, יעצט ער האט דאך געהאט ער האט דאך געהאט א כח צו ענפארסן, תפסוהו, לייגטס אים אריין אין תפיסה. מען האט אים געלייגט, איז גלייך האט מען אים געלייגט אין תפיסה. לבתר דנח דעתיה, נאך וואס ער האט זיך בארואיגט, ער האט זיך בארואיגט, ס'איז געווען א יענע מינוט איז געווען זייער, אזוי ווייסט נישט וואס שטייט אויפן גאס, שרייט דיך נאך, נאצי, יא ווייס איך מיין חומס בן יין, יא, יא, איז אזל, איז ער געגאנגען אזל בתריה לפירוקא, איז ער געגאנגען אויסלייזן יענעם, ווייל ער האט נישט, ווייס איך מיין, ולא מצי, ער האט שוין נישט געקענט, ער האט שוין נישט געקענט אים אויסלייזן. קרי עליה האט רב אלעזר, ער איז געווען עפעס א אפיסער דארט, באט ער איז נישט געווען די העכסטע, איינמאל איז אין תפיסה, איז שוין נישט אין זיינע הענט, יא. קרי עליה האט ער גערופן אויף זיך שומר פיו ולשונו שומר צרות נפשו, און מפרשים זענען מסביר, און באמת ביידע זענען אמת, ווייל זיי זענען זיי מש סיי אויף זיך און סיי אויף אים, סיי אויף יענעם, שומר פיו, ווען יענער וואלט נישט גערעדט אזוי וואלט ער מיך נישט געמאכט אויפגערעגט, און סיי אויף זיך אליינס, פארוואס האט ער געדארפט גלייך גיין זאגן מ'זאל אים גיין איינשפארן און עס איז געשען. זקפוהו האבן די אנשי המלך, די גאווערמענט, האט אים אויפגעהאנגען אויף א תליה, יא, קם תיתי זקיפא וקא בכי, ר' אלעזר איז געשטאנען אונטן די תליה און געוויינט, געוויינט אז אפשר, ווייס איך מיין, אפשר קומט זיך נישט יענעם געקומען די פאנישמענט, און אז דין איז נישט אז ער איז נישט באמת קיין גנב, און למעשה קומט עס דורך אים קומט אזא זאך. אמרי ליה האט מען געזאגט האבן די תלמידים געזאגט פון ר' אלעזר רבי אל ירע בעיניך שכן הוא ובנו בעלו נערה המאורסה ביום הכיפורים. בקיצור, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אין די פאריגע פרק אז דא א סייעתא דשמיא אפילו אמאל א פסק'נט און בשעת מעשה, דאס איז די זעלבע געדאנק, למעשה איז ער א שייגעץ משוגעת און ס'קומט זיך אים מיתה און אלץ איז מסודר. זאגט די גמרא, שוין, ער האט זיך אביסל בארואיגט. הניח ידו על בני מעיו, האט ער געלייגט זיין הענט אויף זיין בויך, ואמר, שישו בני מעי שישו, זיי זאלן זיך פרייען, מה הספיקות שלכם כך, מה דאך, אין א אופן וואס וואס איך האב אים איבערגעגעבן למלכות נאר מחמת הספק, ווייל ס'איז נישט געווען קלאר אז ער איז א רשע, נאר דורך זיינע ווערטער, ווייל ער איז דאך חצוף כולי האי, איז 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 אין סוף איז נתברר געווארן אז וואס אז ער איז טאקע געווען א רשע דינן בסקילה, ודאות שלכם, דארטן וואס איז דא אז. ווען איך זעה אז וואס? אז ס'איז דא א קלארע ראיה צו זיין רשעות, והא ראיה ער דרימלט, און וואס האבן פריער געשמועסט, איז על אחת כמה וכמה אז וואס? אז אז די שורת הדין איז זיי צו מכלה זיין פון דער וועלט, מובטח אני בכם שאין רימה ותולעת שולטת בכם. ער האט געזאגט מיין זאגן איז, ער האט געוואלט ארויסברענגען אז מ'זעט פון הימל אז וואס איך האב גע'פסק'נט איז א רייטשעס פסק, איך בין א רייטשעס מען, און ממילא, און אז איך בין א רייטשעס מענטש, יא, בין איך האב איך אין אמאליגע צייטן אזוי געווען, אנגעקוקט איך בין א רייטשעס מענטש, איז ממילא בין איך טאקע א מענטש וואס האט כוחות על טבעיים, איך האב געטליכע כוחות, און געטליכע כוחות איז אז אנדערש ווי נארמאלע מענטשן וואס זייערע קערפער ווערט רימה ותולעה, ביי מיך ווערט עס נישט ווערן רימה ותולעה. למעשה האט ער זיך געדאוט, אפילו הכי לא מיתבא דעתיה, נאך נישט געווען, ער האט געוואלט וויסן וויאזוי ווייסט ער טאקע אז ער איז נאך אלץ געבליבן אין די דרגה פון א צדיק אז ער האט כוחות על טבעיים, געטליכע כוחות, האט ער געטון אזוי, ער האט געוואלט טשעקן דאס. איז ער געגאנגען אזוי, אשקיוה סמא דשניתא, האט מען אים געהייסן מען זאל אים, האט ער געהייסן מען זאל אים משקה זיין א סם וואס מאכט ער זאל איינשלאפן, ווייל ער האט געוואלט מען זאל מאכן פון אים א אפערעישן, ועייליה לביתא דשישא, און אריינגעגאנגען אין א הויז וואס עס קומט נישט אריין קיין שום לופט וואס עס קען זיין א סכנה, ווייל מען גייט אים יעצט עפענען, וקרעיה לכריסיה, און מען האט אויפגעמאכט, מען האט געמאכט אפערעישן, מען האט אויפגעמאכט זיין זיין בויך, און ער איז דאך געווען א גרויסער בעל בשר, די גמרא זאגט שפעטער אויף פ"ד. והוה מפקי מיניה דיקולי דיקולי דתרבא, האט ארויסגענומען גאנצעטע בעסקעטס אנגעפילט פון אויל, אזא פעטער מענטש איז ער געווען, ומוזעיה בשמשא בתמוז, מען האט עס געלייגט אויף די זון, תמוז איז א זייער שטארקע זון, ואב, בתמוז אב, ולא מסרחה, און ס'איז נישט געווארן פארשטינקען, איז האט ער געוואלט ווייזן פון דעם אז. אז ער איז נישט שולט אין אים קיין רימה ותולעה, יא? זאגט די גמרא, קודם כל זאגט די גמרא, כל תרבא נמי לא סריח, פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אייביג אזוי, שומן ווערט נישט פארשטינקען, שומן ווערט צעלאזט, ס'ווערט נישט פארשטינקען, פעטנס ווערט נישט פארשטינקען, און זשוק איז סתם אזוי, רימה ותולעה נאר ווען ס'איז דא פלייש, דא איז נישטא קיין פלייש, אזוי פרעגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, ביסט גערעכט, כל תרבא לא סריח, אבער שריקי סומקא מסריח, די אדערן וואס זענען וואס זענען אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי רויטע פעדעמער וואס זענען אין די שומן, דאס זענען פון פלייש, דאס איז יא די דרך זאל מסריח זיין, איז הכא אף על גב דאיכא שרקי סומקא לא מסריח, יא, אויף דעם ענטפערט די גמרא צו ווען אלעזר האט דאס געזען קרע נפשיה אף בשרי ישכון לבטח, אז ס'איז נישט שולט אין מצרים, בעיסיקלי איז א זייער אינטערעסאנטע מעשה, די מעשה דארף מען אסאך אפלערנען יא די מעשה, אבער וואס די מעשה איז קודם כל זעט מען אז. וואס על כל פנים די גמרא וויל לייגן די ווערזשן מצד אחד, א מענטש וואס ארבעט אויף פאליסינג, יא, די פוסקים גייען דן לגבי דיני מסירה, איך וויל נישט צו לאנג יעצט אין די חלק פון די שאלה, אבער אין אין למעשה וואס שטייט דא אין די גמרא איז אז א מענטש וואס ארבעט אויף פאליסינג און די ביקורת אויף דעם, און די תירוץ צוריק אויף דעם, מ'זאגט אזוי ווי ס'ענטפערט, יא. און עד כדי כך האט ער געוואלט פראוון אז ער האט נישט געטון עפעס ראנג, אז ער איז נאך געבליבן אזא אדם גדול וואס האט נאך כוחות על טבעיים, פארציילט די גמרא די מעשה, יא אבער די מעשה איז אזא אלטע מסורה וואס פארציילט די מעשה א לעדזשענד מעשה וויל ארויסברענגען אז דער מענטש איז נישט שולט אין קיין רימה ותולעה, און תוך די ווערט געפינט מען אויס עפעס א רפואה'דיגע ידיעה אז אפילו תרבא לא סריח אבער שריקי סומקא וואס זענען אין די תרבא, די רויטליכע גידים, זיי ווערן יא סריח, ווייל דאס איז קומט פון פלייש זיי זענען יא סריח, באלד צוריק קומען צו די מקור פון די מימרא, אבער על כל פנים. דאס איז די דין פון, דאס איז די גמרא דא פון ר' אלעזר בר' שמעון, ס'איז זייער פאסיג מיט זיך יעצט אין ספירת העומר, ר' אלעזר בר' שמעון, פיין.